So long as they continue to speak your name, you shall never die. Good afternoon, everyone. On behalf of the Fields of Honor Foundation, the American Legion Post, Margraten, and all other partners, welcome to this special occasion. Today we'll read the names of 10,000 Americans buried and memorialized at the Netherlands American War Cemetery Memorial in Margraten. 10,000 names. And we show you their faces, the faces of often young men and women who died during or just after World War II. And today we'll also remember the close to 100 unknown soldiers that are still not identified. Of close to 10 hours, of close to 10,000 names and 8,200 faces. John D. Aaron, Erling E. Eisen, Joseph Abatello, Thomas G. Abbott, Edward B. Abdo, Joseph R. Abel, Forrest W. Abel, Alex M. Abercrombie, Mercer G. Abernathy, Rayford W. Abernathy, Lester L. Abraham, Marshall T. Abraham, Philip Abrahamson, Henry M. Abramschick, Alex Abrovovich, Billy Abrams, John D. Abril, Mike E. Abril, Henry A.C. Jr., Wilbur E. Axelson, Eugene H. Aker, Joel M. Aker Jr., Leonard W. Aker, Albert L. Akerman Jr., Hyman Akerman, Peter A. Acquisisto, John D. Adair, William E. Adair, Michael S. Adamczyk, Jose A. Adam, Ara G. Adams, Arlen L. Adams, Charles R. Adams, Chester Adams, Frank L. Adams, John W. Adams, Johnny U. Adams, Platt Adams Jr., William H. Adams, George J. Adamson, Ubi Adcock, Leroy L. Addax, Floyd E. Addy, Theodore J. Anderson, Elwood Atkins, Joseph Edolf, Arthur R. Adrian, Reginald R. Agna, Keaton E. Agostolini, Frank F. Agresta, Bonifacio Agerio, Francisco E. Egala, Donald L. Alward, Claire C. Einer, Augustus Aho, Edward W. Aho, Aino R. Aho, Julius W. Abervich, Michael Ayeo, Fred T. Aker, Joseph Akers, G. B. Aiken, John H. Aiken, John
H. Aiken, Robert E. Aiken, Hugh G. Aikens, Paul M. Ukovovich, Guadalupe E. Elnes, Berend G. Albers Jr., Kenneth E. Albury, Edward G. Albosta, David F. Albrecht, Dominic G. Alco, Barry H. Alcock Jr., Richard L. Alderman, Richard G. Alderson, David R. Aldum, Clifford W. Aldrich, Louis T. Aldrich, Eugene F. Aldrich, Willie D. Aldi, Paul O. Allen, Alvin R. Alexander, Boyd E. Alexander, Bruce C. Alexander, Cecile R. Alexander, Charles M. Alexander, Charles R. Alexander, George S. Alexander, Harry N. Alexander, Marvin C. Alexander, W. B. Alexander, William L. Alexander, Jeffet Alfonso, George W. Ailsh, Jerry M. Algero, Salvatore G. Elio, Dennis J. Allison, Donald J. Alabo, Robert G. Allen, Frederick M. Albert, Curtis G. Aldrich, Arthur R. Allen, Clarence E. Allen, Edward L. Allen, Albert Q. Allen, George W. Allen, Grant E. Allen, Harry J. Allen, Henry H. Allen Jr., Henry L. Allen, Ozzie J. Allen, Robert G. Allen, Wilkie M. Allen, William G. Allen, William H. Allen Jr., Albert G. Algier, James J. Alley, Leonard E. Alley, A. J. Allison, Byron M. Allison, Francis E. Allison, Irvin Almendinger, George W. Alsop, Clarence E. Alstad, Edolf G. Almazi, Harlan C. Almley, Harold W. Alsop, Norman P. Alston, Tullus Alston Jr., Orton T. Altic, Arthur T. Altman Jr., Edward M. Alvarado, Anthony L. Amaya, Armando H. Ambalaghi, George L. Amberg, Kenneth S. Amberg, Edmund P. Ambrose, Tuti H. Ambrose, Carl E. Amand, Albert M. Ambersbach, Leonard C. Emerson, Angelo J. Amico, Nelson V. Ammerman Jr., Carmelo J. Amoroso, Louis P. Amoroso, Edward Emery, Harry C. Amos, Melvin Emtis,
Arthur Amundsen, Gustav F. Ankerstar, Frank G. Andel, Carl L. Anderka Jr., Donald W. Anderson, Alice K. Anderson, Bernard W. Anderson, Bruce L. Anderson, Carl J. Anderson, Carl Anderson, Clarence T. Anderson, Dever R. Anderson, Darrell C. Anderson, Edward C. Anderson, Ernest L. Anderson, George E. Anderson, George H. Anderson, George R. Anderson. Harold R. Anderson, James R. Anderson, John D. Anderson, John E. Anderson, Leonard R. Anderson, Leroy D. Anderson, Lloyd J. Anderson, Melvin C. Anderson, Orville S. Anderson, Paul P. Anderson, Ralph J. Anderson, Ralph W. Anderson, Richard N. Anderson, Richard O. Anderson, Robert E. Anderson, Robert S. Anderson, Rudolph Y. Anderson, Truman K. Anderson, Vernon D. Anderson, Walter J. Anderson, Walter R. Anderson, William M. Anderson, William R. Anderson, William Andreyko, Arthur C. Andrews, Charles Andrews, Clifton N. Andrews, Joseph W. Andrews Jr., Milford E. Andrews, Norman L. Andrews, Eugene E. Andres, Christ J. Andrones, John P. Adrusky, Lee M. Angel, Julius T. Angelo, James R. Ankerbrook, Robert E. Annis III, Kelvin L. Antis, Frank Antal, Anthony Antozowski, Donald R. Arbert, Jane J. Appleby, James E. Appleman, John R. Aplante, Alwyn D. April, Joseph W. Arendt, Bruno Argangalli, Francis Archambault, James J. Archambault, Harry V. Archer Jr., John S. Archer Jr., Dominic G. Acuni, Vance M. Arjun, Rudolph T. Errol, Augustine Alanis, Raymond H. Arenberg, Keith W. Arledge, William H. Arledge, Jack Arlock, Anthony B. Amayo, Theodore E. Amor, Arden C. Armstrong, Claudius G. Armstrong, William B. Armstrong, Norman E. Arneberg, Thor V. Arkel, Henry Arnold, James W. Arnold,
Levi E. Arnold, Marvin J. Arnold, Robert B. Arnold, Harry A. Appian, Race M. Ayaga, John W. Arrowsmith Jr., John R. Arthur, Norman Asbjornson, Vincent A. Ascanio, Harry A. Ashoff, Matthew M. Acero, Merlin T. Ash, Wills E. Asher. Good morning. Robert W. Ashley, Charles A. Ashman, Ralph W. Ashworth, Wilson P. Ashworth, William V. Askren, George M. Asmus, Alfred A. Ashley, William E. Ashley, Roger L. Atherton, Donald L. Atkins, Edward L. Atkinson, Gerald V. Atkinson, William G. Albert, Arthur A. Odessa, Renee N. Audette, Morris C. Auger, Charles H. Augustine, Philip H. Aud, Aaron A. Allenbach, George J. Alouette, Angelo A. Arelli, Curly J. Asmir, Eugene Austin, Ralph M. Austin, Franklin K. Avery, John L. Avila, Paul Avram, Sherman E. Axline, William G. Axton Jr., Matthias V. Ayala, Joe B. Ayers, George J. Azor, Westmoreland Babbage, Cecil M. Babkanak, Herbert C. Bable, George Babbage, Michael Babbage, Edward J. Babick, Julius V. Baca, Robert A. Bach, Edward C. Bacher, Arthur W. Bachman, Harold M. Bachman, Troy Bach, Walter P. Bach, Peter Bacco, Alvin G. Bader, Joseph P. Bader, Robert E. Bader, John Badura, Ernest L. Bear, John M. Bear, Paul D. Bagby, Julian F. Baggett, Joe Baham Jr., David E. Bale Jr., Bert J. Bailey Jr., Bernie B. Bailey, Donald H. Bailey, Frederick M. Bailey, John H. Bailey, Milton R. Bailey, Shirley E. Bailey, Carl L. Bayer, Derwin D. Bard, Edward F. Baisley, John R. Bayula, Carlton Baker, Douglas H. Baker, Dwight D. Baker, James A. Baker, James B. Baker, Leslie H. Baker, Lester L. Baker, Paul W. Baker, Raymond W. Baker, Wilfred Baker, William E. Baker, Robert E. Balaban, John J. Badassor, Floyd M. Baldry, Frederick V. Baldwin,
Ira O. Baldwin, James D. Baldwin, Leon E. Baldwin, Marvin A. Baldwin, Matthew J. Baldwin, Roy S. Baldwin Jr., William H. Baldwin, William L. Baldwin Jr., Ross C. Bales, Frank M. Balistrucci, Jack S. Balistrieri, Byron M. Balk, Edwin C. Ball, Harold J. Ball, Roland P. Ball, Warren G. Ball, Calvin T. Ballard, Raymond J. Ballone, Howard W. Below, Jose A. Baltier, Stanley J. Baltusnik, Joseph W. Bambury, Arthur C. Bam Jr., William J. Bandosa, Walter E. Banovich, James L. Bainey, John A. Bang, Michael Bannicky, Cecil Banks, Royal E. Banks, Walter M. Banner, Timothy Bannock, Albert J. Bannister, Charles G. Banatoy, John J. Barbas, Marvin S. Barak, Joseph Baran, Joseph W. Baranowski, John H. Barbie, Donald C. Barber, James W. Barber, Robert L. Barber, Michael P. Barbero, Carson M. Barbour, David Bearer, Noah W. Barfield, Henry L. Bargfrieda, John F. Barani, Cecil Barker, Delford W. Barker, John W. Barker, Monzel Barker, Philip N. Barker, Raymond O. Barkey, Hayden E. Barkley, Arthur E. Barks, Harry E. Barksdale, Frederick W. Barley, Albert E. Barlow, Avril D. Barlow, Ed L. Barlow, Ward L. Barlow, John Barna, John R. Bernard, Norris C. Bernard Jr., Wilson Bernard, Clyde W. Barnes, George W. Barnes, Jesse L. Barnes, Leo F. Barnes, Robert C. Barnes, Royal E. Barnes, William C. Barnes, Charles L. Barnett, Daniel J. Barnett, James M. Barnett, Joseph V. Barnett, Robert L. Barnett, Irvin C. Barney, John H. Barnhart, Kenneth C. Barnhart, Wilbur R. Barnhill, Latrobe M. Barnitz Jr., Joseph A. Barnshaw, Eugene E. Barnum Jr., William J. Barnum, Ralph Barr, James J. Barras, Andrew J. Barrett, David P. Barrett Jr., Francis P. Barrett, George B. Barrett, John W. Barrett, Rodney T. Barrick, James D. Barracks, George E. Barone, Thomas P. Barone, Pearl F. Barrow, Charles R. Berry, John K. Berry, Joseph Bartolino, Earl E. Bartles, Leo T. Barth, Harry H. Bartholomew, Ralph Bartholow, Robert E. Bartlett, William H. Bartlett, John Bartow, Harold T. Barton, Junior R. Barton, Virgil E. Barton, William D. Bartrope, Walter Balisaga, Clovis C. Baston, Millis Basham,
Albert Bass, Charles W. Bass, Warren G. Bass, George S. Bassett, Charles H. Bassing, William J. Batchelor, Henry F. Bateman, Cecil R. Bates, Edgar S. Bates, Homer P. Bates, Joseph C. Bates, Verlin E. Barthurst, Salvis J. Batsos, Edwin H. Bajes, Nathaniel Battles, Harold F. Bauer, Raymond J. Bauer, Vern E. Baum, William J. Baum, Herbert T. Bauman II, Harold W. Bauman, James S. Bauman, J. W. Bauman, Bernard V. Baumgartner, John J. Bavosa, Edward O. Baxter, Luther Baxter, William G. Bailey, Robert P. Bazan, Herbert H. Bazier, Alan Beechler, Ray Beechler, William F. Beach, William H. Beatles, Charles E. Beale, William H. Beeman, Donald J. Bean, Raymond C. Beard, Joseph W. Beardsley, Terrace G. Beardsley, Theodore Beardsley, Dale Beasley, Herman E. Beasley, Inman Beasley, James H. Beasley Jr., Norman J. Beatty, Dwight E. Beatty, John P. Beatty, John Beatty, Armin R. Beecham, Abel L. Bodine. Clarence J. Beaupre, Harold J. Beckler, Efford D. Beck, Eugene M. Beck, Paul Z. Beck, Sidney S. Beck, Silas P. Beck, Aaron M. Becker, Charles P. Becker, James R. Becker, John L. Becker, Wallace E. Becknell, Willie G. Beckner, Earl G. Bedard, Ollie L. Bedingfield, Frederick G. Beebe, Louis L. Beacon, George F. Beale, Mylan C. Bierman, Clarence S. Beeson, William H. Beeson, Alvin Beath, Curtis F. Baylor, Anthony Bay, George W. Bideman, George F. Bain, George K. Bain, Robert G. Byrice, Marvin H. Bessiker, Jr., Michael J. Bekursky, Raymond J. Bellinger, George B. Belcher, Glenn L. Belcher, Guy E. Belcher, William A. Belcher, Otis E. Belize, Arthur E. Bell, Benjamin P. Bell, Jr., Carl G. Bell, Donald D. Bell, Frank L. Bell, Henry J. Bell, Ivan G. Bell, James H. Bell, Lavert W. Bell, Marion L. Bell, Walter E. Bell, William J. Bell, Wilson M. Bell, Anthony P. Bellavia, Marcus W. Belch, Clyde S. Belleville, Paul R. Bender, Ralph R. Bender, Louis A. Benden, Mario T. Benedetto, Francis L. Benedict, Wallace W. Bengtson,
Jacob E. Benish, Harry C. Ben, Nevin C. Benner, Nelson W. Benetham, John H. Bennett, Robert L. Bennett, Robert L. Bennett, Stanley D. Bennett, Sidney F. Bennett, Willie A. Bennett, Wilbert H. Bensa, Dorsey G. Benson, Edward Benson, John A. Bensuk, Bertram L. Bent, James Bentis, Robert T. Benton, Rhodey M. Benson, Roman B. Barron, Robert M. Berardi, Alphonse A. Berducci, George J. Berg, James N. Bergen, Arnold Berger, Carl J. Berger, Herbert R. Berger, Samuel W. Berger Jr., Dean Bergeron, George O. Bergeron, Kenneth R. Berggren, Harold E. Bergman, William E. Bergman, Hans Bergmeyer, Frank A. Bergonzi, Carl G. Berggren, Sten E. Bergstedt, and Carl W. Bergstrom, Donald E. Bergstrom, Arne O. Bergam, George P. Burke, Adolph Bernacchi, Andrew S. Bernacchi, Seferino Bernal, Charles H. Bernard Jr., Ernst C. Bernard, Mario J. Bernardini, Joseph F. Bernat, Camille J. Bernier, Vernon L. Berry, Donald K. Berry, Donald L. Berry, Martin J. Berry, Melvin C. Berry, William L. Berry, La V. Bertels, John E. Bertelson, James S. Bertolio, Lino L. Burton, George M. Bertineau, Leo J. Berrubi, James R. Best, William E. Best, Clement O. Best, Jack J. Best, Joseph Bestick, Luther J. Bestul, James L. Bethel, James F. Bethel, Reginald J. Bethui, Norman F. Betton, Francis P. Betts, William R. Betts, Raymond C. Boos, Kenneth W. Beverly, Raymond G. Bevins, Linwood W. Byer, Thomas Bika, John W. Bick, Vernon E. Bickley, Cleon B. Biddle, Samuel F. Biddlecombe, Joseph R. Bidney, John E. Bidwell, Arnold Bieber, Carl A. Biederman, and Michael J. Bilaski, Stanley Bilowski, Mike Beeler, Chester J. Binkowski, Harry W. Biggerstaff, John M. Bigler, Joseph H. Biglin, Roy J. Bilbao, Earl R. Billings, Floyd T. Billingsley, Charles M. Billiter, Henry F. Bilodeau, Gail W. Billiot, Lawrence W. Bendrife, Edward G. Bendrum, John H. Bennix Jr., Ward B. Bird, Charles B. Birdseye, Martin L. Birick, Noble L. Birkett, Edward R. Bissans, David D. Bisbee, Dickie O. Bish, Dewey K. Bishop, Edward L. Bishop, Houston Bishop, Robert R. Bishop, William M. Bishop,
Robert H. Bislick, Edmund A. Bisselon, John R. Bissell, Henry Bisson, Frederick Bitterman, Phillips T. Bixby Jr., Clarence C. Bixler, Frank J. Bisset, Theodore O. Bjortness, Calvin O. Bjornskard, Philip R. Bjornstad, Boyd M. Black, Howard T. Black, Howard V. Black, John K. Black Jr., Napoleon Black, Robert C. Black, Robert E. Black, George J. Blackard, Charles E. Blackburn, and Jack B. Blackett, David E. Blackwelder, Howard R. Blackwell, Thomas B. Blackwell, Joseph R. Blackwood, Jerome E. Bladecki, Robert L. Blaha, Henry Baeda, Earl L. Blair, Walter A. Blair, Walter E. Blair, Dewey J. Blake, Harold S. Blake, James E. Blake, John T. Blake, Eugene S. Blakely, Daniel C. Blanchard, Joseph T. Blanchard, Robert M. Blanchard, Theodore A. Blanchard, Edwin L. Blanch, Whitney C. Bland, Paul G. Blankenship, Claude T. Blanton, Herman R. Blanton, Raymond C. Blanton, Arthur F. Blasinack, Cloyce N. Blassingame, Clarence J. Blastic, Anthony Blatnick, Joseph A. Blatnick, Earl L. Blay, Lawrence F. Bassina, John I. Blesson, William R. Blessing, George V. Blyle, David A. Blinks, and John W. Blissard, Stephen A. Bliss, Lawrence Block, Robert W. Block, Fred C. Blodgett, and Carl Blombaum, Cyril W. Blood, Lloyd J. Blood, Edward K. Bloomfield, Philip J. Bloomfield, Robert B. Bloor, Jack M. Bloss, Robert J. Bloss, Alan M. Blossman, Edward H. Blount, Lester Blount, Vernon C. Boyle, Donald H. Boardman, Jasper G. Boatwright, Joseph Buckenfuso, Robert C. Boche. Stanley A. Bochinski, John Boda, Louis Bodine, Richard Boyglin, Michael Boehm, Walter A. Boehm, Robert G. Boehm, Frank Burskma, Pete Boise, Walter L. Bojax, John E. Bogan, Walter Boger, James B. Bogut, Henry B. Boggs, Daniel L. Boga, Jackson L. Bohannon, Clinton H. Bowler, Irwin H. Bowling, Jack D. Boer, Edward Bowie, Herbert D. Boyes, Ernest N.
Boisjoli, Charles H. Boitano, Joseph M. Bokino, John O. Bolin, John P. Bolin, John D. Bolden, Gerald D. Bowles, Donald J. Boleski, Henry P. Bullock Jr., Rudolph E. Bolin, Joseph Bolenbacher, Rudolph E. Bolta, William F. Boltz, George R. Bomer, Francis R. Bond, Joe Bondili, Howard T. Bonds, Jim D. Bonds, Melvin P. Bondurant, Edward J. Bondy, Albert J. Bonin, Pascal B. Bonet, Samuel J. Bonfanti, John S. Bonham, Nicholas L. Bonilla, John P. Bonasolia, James R. Bonner, John J. Bono, Wilbur E. Bonzer, Earl C. Bod, Sterling H. Book Jr., Bruce H. Booker, William C. Boom, Carl H. Booth Jr., Dwight K. Booth, Edwin B. Booth, Harry B. Booth, Nicholas P. Barra, Milton Barak, Paul L. Borden Jr., Gilbert Borrell, Harold E. Borgens, Kenneth G. Bork, Albert L. Bornemann, Harry M. Bornstein, Manny Boroka, Joseph E. Borowski, Raymond A. Boris, Bruce W. Borth, Don A. Borton, Francis H. Bosch, Clement C. Bossman, Eugene Bosnevitz Jr., Bernard Bozert, Conroe R. Butkins, George S. Botkowski, Nick Bottis, Lee R. Botts, Charles W. Borchard, Alcide Bordeaux, Edward J. Buffard, William Bondar, Wilfred F. Barassa, Robert W. Berg, Francis O. Barsky, Thomas L. Bolton, Harold A. Botwell, Demetrius Botsoskas, Clarence M. Bowen, Gordon K. Bowen, George H. Bauer, James A. Bauer, Charles W. Bowers, William W. Bowers, Reed O. Bowman, Thomas W. Bowman, Ray F. Bowser, Howard F. Boxman, Arthur S. Boyd, Harry E. Boyd, Harvey J. Boyd, Harold R. Boyd, James R. Boyd, John R. Boyd, John T. Boyd, Raymond C. Boyd, Robert H. Boyd, Vincent P. Boyer, Frank C. Boylan, Bernard J. Boyle, James J. Boyle, Robert J. Boyle, William V. Boyles, Henry C. Boylan Jr., Hugh Boynton, John H. Boyson, Theodore R. Bosart, Michael Bozish, Edward J. Bozoshevik, Elroy J. Bratz, Floyd F. Bratz, Alva E. Brack, Earl Bradfeld, Harold K. Bradfeld, Thomas M. Bradish, Frederick P. Bradley, Raymond E. Bradley, Walter L. Bradsher, Glenn Brady, James E. Brady Sr., James F. Brady,
Paul F. Brady, Charles F. Braden, Paul W. Bragg, Bruce M. Bramall, Warren J. Bramley, Thomas E. Bramer, Aldo Bramutke, Leonard M. Branham, James S. Branch, Lawrence Brandenburg, Michael J. Brandley, Fred Brann, Aubrey T. Brannan, Mervyn V. Brannan, Buford E. Branham, William C. Branscombe, Richard J. Bransky, Carl G. Brauch, Herbert J. Brauchler, William L. Brown, Leslie Browner, George M. Bray, George H. Brayman, Arthur R. Brinault, Lawrence Brio, Edwin G. Briau, Glenn W. Breedlow, Donald P. Breeden, Earl Breeden, Thomas J. Breeze, Kurt W. Breitglins, Marshall Breiniger, Glenn A. Bremer, Joseph J. Bremer, Ronald Bremer, Benny F. Brain Jr., John H. Brendel, Bert Brenlinger, John T. Brennan, Irving S. Brenner, Joseph L. Brenner, Walter T. Brenning, Wilbert W. Brenning, Charles R. Brenning, Daniel Brewer, James K. Brewer, Robert R. Brewer, William M. Brewer Jr., Paul G. Brizna, Joseph F. Brensky, Donald C. Bryan, Ray E. Bryce, Daniel M. Bricker, Harry G. Brickhouse, Arlie R. Bridge Jr., Clarence D. Bridges, Melvin W. Bridges, Oakley H. Bridges, William M. Bridges, John Briefnick Jr., Frank S. Briggs, Robert W. Brigham, Notre J. Bright, Gerald Brightsman, Burton H. Briley Jr., R. Bringer, Ross E. Bringle, Luther R. Brinkley, Donald C. Brinkman, Joseph C. Briash, Solon R. Briskin, Robert F. Britt, Arthur E. Britton, Eugene W. Britton, Kermit T. Britton, Paul M. Britton, Clyde B. Breitstein, Luther M. Breitstein, Henry Broadway Jr., Steve Brockovic, Alan A. Broadbeck, Alvin M. Brodel, Kenneth E. Brodson, James J. Brody, James W. Brody, Robert C. Broding, Louis H. Brodman, Harold H. Broddock, Edward Brodatsky, Milton Brodsky, John P. Brodgan, Howard E. Broman Jr., Billy B. Bronston, Lawrence E. Brookings, B. F. Brooks, Charles B. Brooks, Charles E. Brooks, John E. Brooks, John M. Brooks, Leonard R. Brooks, Lloyd R. Brooks, James E. Bropey, John A. Broiser, Arthur Brosis, Joseph S. Brosnan, Ray G. Bross, Carl J. Brothers, Clarence Brotherton, Reed L. Brotzman, George R. Brulette, Harry E. Brousseau, Alan W. Brown, Alvis S. Brown, Bob H. Brown, Carl D. Brown, and Carl T. Brown.
Charles E. Brown, Charles E. Brown, Charlie D. Brown, Chester R. Brown, Cornelius Brown, Donald W. Brown, Donovan H. Brown, Earl T. Brown Jr., Emmett H. Brown, Eugene S. Brown, Frank D. Brown, Fred H. Brown, Frederick L. Brown, Frederick O. Brown, George H. Brown, Gordon W. Brown, Graydon S. Brown, Herbert W. Brown, James C. Brown, James D. Brown, John E. Brown Jr., Joseph L. Brown, Kenneth C. Brown, L. C. Brown, Lee O. Brown, Lynn R. Brown Jr., Marion K. Brown, Martin L. Brown, Nicholas V. Brown, Paul H. Brown, Hurley Brown, Ray Brown, Raymond L. Brown, Richard A. Brown, Richard C. Brown, Richard J. Brown, Roy A. Brown, Russell Brown, Samuel H. Brown, Thomas M. Brown, Troy Brown, Warren E. Brown, William A. Brown Jr., William B. Brown, William H. Brown, William R. Brown, William W. Brown, Addison B. Brown, Lewis H. Brown, Charles L. Brownwell, Curtis D. Browning, Donald K. Browning, Henry L. Broyles, Raymond L. Broyles, Richard V. Brucato, Elza E. Bruce, James L. Bruce, Benny H. Brummett, Aubrey A. Brumley, James W. Brummett, Robert C. Brunk, Winfield F. Brungard, E. W. Brunner, Wade T. Brunson, Donald D. Brunsvold, Andrew T. Bryan Jr., Robert L. Bryan, William M. Bryan, William S. Bryan, William T. Bryan, Donald Bryant, Lehman E. Bryant, Leonard L. Bryant, Oral E. Bryant, Richard E. Bryant, Stephen Brzak, John A. Brick, Frank P. Bucci, Anthony Bucci Grossi, Amos R. Buchanan, Franklin Buchanan, Ralph B. Booker, Edward L. Buchheit, Raymond F. Buchholz, John Buck, Henry Buckberg, Arthur L. Buckland, Fergus P. Buckley, Lawrence M. Buckley, Robert H. Buckley, John F. Buckland, Anthony G. Buds, Walter J. Bugler, Woodrow Bugg, Vernon Buell, Martin P. Bulger Jr., Robert J. Bulger, Mitchell Bohack, Herbert S. Bulkey, Frank E. Bullard, Talmadge A. Bullard, Lorne F. Bullpit, Hansel D. Bumgardner, Julian Bumpus, Robert E. Bunch Jr., Vance N. Bunner, James W. Bunton, Richard S. Buracker, Walter J. Buran, Joseph Buranich, Michael J. Burbridge, Grady M. Burchett, William G. Bird, Dorothy J. Burge, Myron M. Burge, Eugene F. Burdick, Kenneth J. Burdick, Cornelius F. Burdis, John F. Burdulis,
Clifford L. Buren, Solberg, Floyd E. Burge, Thomas O. Berger Jr., Howard R. Burgett, Lawrence L. Burgesson, Robert L. Burgess, Marcus C. Burgett, Carl T. Burgraff, Charles L. Bergdorf, Hubert B. Burgens, William R. Burrich, Forrest G. Burke, Robert B. Burkhart, Daniel C. Burke, Joseph R. Burke, Loris A. Burke, Vernon C. Burke Jr., Leroy D. Burkett, Albert R. Berkey, James R. Berkey, Hans Burkhalter, James F. Burkhammer, Robert H. Burkhart, Donald L. Burkhart, Virgil L. Burks, Lawrence C. Burleigh, Harrison Burlingame, Reuben B. Burmeister, Henry O. Burnett, John F. Burnett, Monroe Burnett, Floyd A. Burnett, R. L. Burnett, Alwyn C. Burns Jr., Cecil H. Burns, David Y. Burns, Frank J. Burns, Fred A. Burns, J. W. Burns, James E. Burns, John H. Burns, Joseph F. Burns, Loris E. Burns, Robert W. Burns, William J. Burns, Thomas J. Burr, Charles L. Burris, Frank E. Burris, Joseph T. Burrows, Harlan T. Burton, James D. Burton Jr., Jerome E. Burton, Leonard A. Berry, Chester Brzanko, Harry F. Busby, William G. Busby, Joseph S. Busenbark, Robert W. Busey, Frank B. Bush, Gilbert M. Bush, Frederick G. Bushy, Benjamin J. Bushy, Arthur A. Bouchon, Alman F. Busk, Jack L. Buskirk, James S. Buskirk, Elmer Buss, Eugene P. Bussard, Max H. Bussier, Arsene H. Bussier, George Butchko, Cecil R. Butler, Ivel E. Butler, Wade H. Butler Jr., James A. Butch, Joseph V. Butterfield, Clarence A. Butts, Wallace H. Butts, Hampton Buzzard, Alvarita Buzes, Robert J. Biard, John T. Byerly, Harry E. Byerman, Glenn E. Byers, John F. Byers, Leon A. Byers, Oscar G. Byers, Ernest G. Bird, Orville Bird Jr., Alfred B. Byrne, Austin P. Byrne, William H. Byrne, Robert L. Burns, William J. Burns, Glenn K. Byram, Kenneth R. Cabe, James F. Kobick, Albert Cabral, John J. Cassis, William E. Kotick Jr., Edward F. Cahill, Edward R. Cahill, John W. Cahill, Robert J. Cahill, Robert T. Calhoun, James F. Kane, Morris A. Kane Jr., Thomas Carney, Raymond A. Cairo, Joseph A. Calscano, John E. Caldwell Jr., John T. Caldwell, Merlin F. Caldwell, Pearlie A. Caldwell, Robert C. Califf Jr., Charles B. Calhoun, Anthony C. Caligari,
Thomas W. Call, Francis E. Callahan, Larkin M. Calloway, Paul J. Calloway, Van D. Calloway, Joseph A. Kalia, James J. Callery, Gerard G. Cameron, Kenneth W. Cameron, Seaborn S. Camp, William J. Camp. Arthur D. Campani, Joseph Campanale, Arthur L. Campbell, Charles A. Campbell, Charles B. Campbell, Charles J. Campbell, Cortland G. Campbell, Edwin R. Campbell, George L. Campbell Jr., Glenn H. Campbell, Harold Campbell, Henry R. Campbell, Hugh M. Campbell, Leroy F. Campbell, Luther V. Campbell, Robert G. Campbell, Spencer G. Campbell, Fabian M. Campbell, Gaetano Canelli, Anthony Canelia, Charles Canizo, John T. Cannon, Robert G. Cannon, William F. Cannon, Jr., William J. Cannon, Santiago M. Cano, Jean E. Canova, James J. Kanzler, Carl E. Cantrell, Francis J. Cantwell, Grady H. Canup, Armand E. Coyote, Ralph L. Capehart, Carmen Cohen, Camilo Camporali, John L. Caporezo, Stephen Capriola, John A. Carcietta, Emilio Cardiel, Benjamin B. Carden, Joseph A. Cardoni, Charles L. Cardoni, George L. Cardoza, Raymond Carey, Nolan B. Cargill, Thomas C. Cargill, Robert E. Carlberg, John E. R. Carlton, Albert B. Carley, John B. Carlisle, Gustolf Carl, Klaus P. Carlson, Clifford G. Carlson, Edwin H. Carlson, Frank L. Carlson, Orrin H. Carlson, Sivert J. Carlson, Raymond E. Carlisle, Lawrence Carmichael, J. R. Carncross, Clyde J. Carness, Luther Carney, Homer E. Caroli, John M. Carruthers, John W. Carruthers, Joseph L. Carpenter, Lloyd M. Carpenter, Roy C. Carpenter, Stanley W. Carpenter, Walter R. Carpenter, William R. Carpenter, Wilson W. Carpenter, Anthony Carpenter, John T. Carper, Alexander R. Carr, D.B. Carr, Eugene S. Carr, Reuben A. Carr, Walter C. Carr, Thomas O. Carricker, Darwin J. Carroll, Phillips A. Carroll, Rosario G. Caruga, John W. Carsey, Joseph Carson, Raymond I. Carson, Virgil B. Carson, Alan C. Carter, Charles W. Carter, Claude C. Carter, Clifford Carter, Eugene C. Carter, Harold C. B. Carter, Herbert C. Carter, Joe Carter, Lawrence B. Carter, Lee R. Carter, Norman K. Carter, Norman L. Carter, Paul R. Carter, Ralph J. Carter, Roy T. Carter, William T. Carter, Leroy E. Cardmill, James G. Carwell, Shepard Kasdan, Eldon L. Case, Jack A. Case, Dennis F. Case,
Ira S. Casey, Robert T. Cash, William W. Cashin, Charles E. Casper, Thomas W. Casper, Charles G. Cassidy, Bernard E. Casilius, David Cassetti, Frederick E. Cassetti, Raymond L. Cassetti, Thomas Cassidy, William H. Cassidy, Cecil W. Cassetti, Edward R. Casson, Virgil A. Cast, Jose A. Castaneda, Albert C. Castle, Remigio M. Castillo, Francis E. Castle, Robert H. Castle, Arthur V. Castro, Sylvester B. Castro, John J. Cantanzaro, Richard E. Gates, William G. Cater, Anthony W. Cates, Sam Cathy, Isaac K. Coffey, Nando A. Cavalieri, Franklin M. Cavender, Roy E. Caver, Edward R. Cawley, Lido Cesarini, Terry I. J. Cecil, Joseph Seglia, Joseph A. Celestino, Bert L. Senek, Salvatore Senanami, Donald R. Senton, Victor P. Carrazzo, Santos Ciro Volo, Cyril S. Cervenko, Elio Saracini, Robert J. Jaddock, William A. Chadwick, William O. Chadwick, Simon H. Cheers, Gordon C. Chamberlain, William B. Chamberlain, Charles T. Chambers, Landon Chambers, Roy Chambers, William Chambers, Harold Chambers, John Chamberlain, Walter Chance, Charles Chandler, George Chandler, Benjamin Chaney, Cleotis Chaney, Harold Chaney, Richard Chaney, Robert E. Chaney, John S. Channel, Emil Chaplin, Carl F. Chapman, Robert J. Chapman, Hubert W. Chappell, Claudius Chappell, QB C. Chappell, Lawrence W. Chappell, Louis C. Chappell, Albert A. Chariot, Robert W. Charist, Romeo J. Charon, Francis R. Chase, Howard T. Chase Jr., Leo P. Chassa, Kenneth R. Chastain, J. C. Chatham, Keith J. Chatfield, Aaron C. Cheadle, Clyde C. Chatham, John W. Cheatham, O. C. Cheek, John P. Chimeras, Russell D. Cheney, Frank W. Changa, John Chapin, George Sharon, John J. Sharivasa, Michael Chernansky, Bernard Chernan, Edward G. Cherry, Lloyd D. Cherry, Paul Cherry, William Cherry, Lawrence B. Chesney, Louis H. Chester, Joseph Chestnut Wood, George R. Chickanowski, James M. Chilcote, Jack W. Childers, James C. Childers, Julius L. Childers, Clyde W. Childress, Robert L. Childress, James A. Childs, Robert Childs, Michael A. Chiodo, John A. Grissom Jr., David B. Chisholm, Henry J. Shutsinski, Earl F. Camello, George R. Cody, Edward Chodnicki, Anthony Choynecki, John Chop, Joseph D. Choquette, Max Choten, Merton L. Chonard, Thomas W. Chrisman, Henry C. Chrisman, Alan Crystal,
Hogel R. Christensen, Willard Christensen, Alonso H. Christian, Warren W. Christian, Rocco Cristiano, John C. Christensen, John W. Christopher, John M. Christie, Ralph L. Christie, Clarence C. Church, Edward S. Church, Robert W. Chiarelli, John F. Chiquitio. Salvatore J. Ciccioni, Edward J. Cicciocchi, Ernest G. Cicogna, Jr., Arnold W. Cipriano, Carmen A. Chirocco, Joseph R. Zitrock, Paul H. Klaboff, George F. Clegg, Morris W. Clare, Jr., Albert Clark, Alonzo L. Clark, Andrew F. Clark, Jr., Bertram J. Clark, Charles H. Clark, Clifford J. Clark, Edward J. Clark, Frederick L. Clark, Frederick W. Clark, Howard J. Clark, Herlin R. Clark, Jack L. Clark, James F. Clark, Jr., James L. Clark, James L. Clark, Jesse J. Clark, John J. Clark, John J. Clark, Jr., Preston C. Clark, Robert W. Clark, Roderick C. Clark, Stanley V. Clark, Walter S. Clark, Wayne C. Clark, Wilson J. Clark, Charles R. Clark, Jr., Robert L. Clausen, Harry A. Clausen, Willard L. Clay, James G. Claypool, Richard F. Clayton, Thomas H. Cleary, Jr., Delbert E. Clegg, Robert L. Clement, Jr., Archie D. Clements, Luther H. Clements, William W. Clifford, Maynard D. Clifton, Raymond C. Clifton, Everett L. Clinnert, Jr., Edward F. Klein, Oakley O. Klein, Richard G. Klein, Hilary Klingerman, Foy R. Klingman, Ivan A. Clinton, Donald K. Klippinger, William M. Cloxton, Winder L. Close, Francis E. Closen, Bill E. Clothier, Merle M. Cloud, Charles W. Clough, Wayne Cloyd, Merrill J. Clum, Francis X. Cody, James L. Colburn, Clarence R. Coates, Howard C. Coates, George F. Cobb, Thomas D. Cobby, Charlie T. Cobbs, Raymond J. Kubiski, Myron P. Koblenz, Harold Coburn, Raymond W. Coburn, Jr., Cosmo P. Cocchetti, Donald E. Cochran, Edward Coda, Robert E. Coddington, Paul M. Cody, Shelley C. Coffey, Alfred B. Coffin, Donald J. Coffin,
Harold E. Coffin, Roger F. Coffin, Stanley Kaufman, Alan W. Coggeshall Jr., Clifford Coggeshall, Fred M. Coxwell Jr., Abram R. Cohen, Howard Cohen, Sam Cohen, Henry B. Coker, Finis W. Colburn, Bevan W. Colby Jr., Lloyd A. Colby, Frederick B. Caldecott, Arthur Cole, Benjamin D. Cole, James L. Cole, Lee R. Cole, Neil Cole, Robert G. Cole, Robert W. Cole, Thomas B. Cole, Warren F. Cole, William K. Cole, Robert E. Colebank, Andrew E. Coleman Jr., Donald A. Coleman, Idis F. Coleman, Joseph G. Coleman, Robert L. Coleman, Lester G. Coley, Peter L. Collision, Garland W. Collier, Clarence W. Collins, Clark Collins, Floyd S. Collins, Harry T. Collins, Howard L. Collins, James T. Collins, Jimmy D. Collins III, John M. Collins, Leo F. Collins, Robert H. Collins, Roger W. Collins, Wilbur H. Collins, William C. Collins, Lacey Collinsworth, Billy B. Colliver, Joseph S. Colura, Philip J. Colowy, James A. Colon, Ben F. Colston, H. B. Colston, Walter L. Coltrane, George E. Coles, Vance R. Colvin, Howard R. Combs Jr., James G. Combs, Robert W. Combs, James C. Comerford, Louis F. Commander, William L. Comine, Neil A. Compa, Paul D. Compton, Jack B. Comstock, Renee H. Comtois, Hughes J. Connard, Nevin O. Conaway, Frank J. Conchatelli, Sherwood W. Condit, William J. Condon, Joseph P. Congeli, John Coniglio, Harry E. Conklin, John M. Conklin, Richard M. Conkling, John R. Conkling, Bernard L. Conley, Carl F. Conley, Patrick T. Conley, Sidney Conley, Arthur A. Conn Jr., Robert J. Conn, Norman L. Connard, Daniel R. Connell, John D. Connell Jr., John Connolly Jr., Alfred W. Connor, Francis J. Connor, W. D. Connor, Lawrence H. Connolly, Thomas J. Connolly, Charles E. Connor, Floyd T. Connor, John P. Connor, Alfred H. Conrad, John F. Conrad, Ralph L. Conrad, Steve J. Conroy, William A. Contes, Alfred A. Contioso,
Gustavo E. Contreras, William Converse, David L. Conway, Jack H. Conway, William R. Coogan, Basil M. Cook, Ernest R. Cook, George T. Cook, Jack Cook, Lester R. Cook, Robert E. Cook, Robert E. Cook, Roy Cook, Walter C. Cook, William N. Cook, Kenneth H. Cook, Willard R. Cook, Jr., Ernest C. Cooley, Lloyd F. Coolidge, Kenneth M. Coombs, Carl W. Coon, Segal Q. Coon, Lyle E. Coonrod, David T. Cooper, Robert P. Cooper, Sam A. Cooper, Jr., William F. Cooper, Walter E. Cooter, William M. Cooter, Gerald C. Coote, Forrest R. Cope, Donald H. Copeland, James A. Copeland, Jr., William C. Copeland, Edgar L. Copen, Guy R. Coplin, Charles Coppola, Elliot R. Corbett II, Eugene W. Corbin, John A. Corbin, John P. Corcoran, Francisco Cordero, Thomas Cordes, William J. Cordes, Jr., Alfred G. Corgan, Cornelius V. Corkery, Frank J. Corll, Douglas C. Cormack, Lawrence T. Cormier, Orester J. Cornelio, Marshall J. Cornelius, James W. Corner, Charles O. Cornea, Joseph J. Correra, Jr., David W. Corrigan, Emmett T. Corrigan, Alec T. Korzak, Victor P. Corsini, Jack Cord, Leo F. Corwin, Robert J. Corwin, Robert S. Cosgrove, Joseph S. Costa, John J. Costello, Jr. Francis W. Cosley, Joseph R. Coslow, John P. Cottingham, Donald J. Cotton, Joseph Cotton, Jack P. Cotone, Amos K. Cottrell, Glenn O. Cottrell, George W. Cotts, Cecil C. Couch, Richard J. Codira, Robert P. Coughlin, Alice G. Coulter, Arthur W. Countryman, Arthur H. Counts, Edward E. Corsi, Arthur G. Corson, James J. Cousins, Olin E. Covell, Frank H. Covello, Byron T. Coveney, James W. Covert, Phil R. Covert, Wallace A. Covert, Fred O. Covey, William L. Covington, William A. Cohen, Frederick Coburn, Clarence W. Cox, David G. Cox, Glenn E. Cox, J. T. Cox, James B. Cox, James L. Cox, John J. Cox, John W. Cox,
Donald J. Coxon, James A. Coyle, William J. Coyle, James N. Cozart, Salvatore E. Cozza, William H. Crabtree, Olin L. Kraft, Gordon D. Crago, Gavin G. Craig Jr., James W. Craig, John K. Craig, Otto Craig, Paul W. Craig, Percy D. Craig, Robert E. Craig, Clarence Kramer, William A. Kramer Jr., Lawrence E. Crandall, Faye G. Crandall, Leonard J. Crandall, Clell C. Crane, Paul M. Crane, William L. Crane, M. D. Granville, Emmanuel Krasanakis, George A. Crate, Bailey K. Crawford, Charles E. Crawford, Charles W. Crawford, Gordon P. Crawford, Harley D. Creamer, John M. Creatore, Charles R. Cree, Edward G. Creevy, Raymond L. Krieger, Jr., Stanley Creswick, Lauria W. Crate, Harry E. Kreutzmann, La R. Cripps, Lauren Krickenberger, Ronald R. Krill, Timothy E. Crimmins, Jr., Arnold L. Kreitz, Sebastian B. Crivello, Howard W. Crockett, Robert E. Croft, George D. Cromarty, John L. Cronin, Thomas W. Crook, Jr., Robert L. Crooks, John R. Crookston, Lloyd C. Crosby, Bryce E. Crosby, Floyd R. Crosby, Robert G. Crosby, Hollis F. Crosslin, Matthew S. Cross, Alan G. J. Croswell, Charles C. Crosswhite, Harold E. Croteau, Gerald E. Crotty, John V. Crotty, John C. Krause, Richard Krause, Napoleon Crow, Lawrence W. Crozier, Cloyce N. Cruz, James C. Crum, Thomas P. Crumpler, Elmer R. Crampton, Robert D. Crampton, Raphael V. Cruz, John A. Schuta, Aaron E. Cuddeback, Martin J. Cuff, Tommy Culberhouse, Dean J. Culbertson, Clifford E. Cullen, Jack Collins, Irvin W. Culler, John D. Culler, Carl W. Culligan, Joseph Culpepper, George S. Culver, James D. Cumming, Robert F. Cumming, John S. Cummings, John J. Cuneo, Robert H. Cunniff, Peter M. Cunniff, Frank R. Cunningham, Jared E. Cunningham, John E. Cunningham, Michael Cuozo, Raymond Curlett, George L. Curley, John F. Curley, Raymond R. Curley, Bernard C. Curran,
Joseph G. Curran, Willie Curry Jr., Everett M. Curry, Robert L. Curry, Thomas R. Curry, Charles W. Curtis, James C. Curtis, James N. Curtis Jr., Richard O. Curtis, Sidney A. Curtis, Albert B. Curtis, Ivan L. Cushenberry, Harold G. Cushing, James F. Cuthbertson, Orville C. Cottrell, Elijah P. Cutler Jr., William H. Carter Jr., Gerald I. Cutts, John E. Cibulski, Thomas F. Sikon, Chester A. Shaplixi, Julius P. Szezowicz, John G. Chopar, Stanley Shuyahayevsky, Henry F. Chuyak, John S. Chukiewski, Philip A. D'Alessio, James D. D'Alessandro, Geldino P. D'Amico, Wallace W. Daoust, Edward A. Da Roja, Louis J. Da Soro, Walter A. Dahl, George Dale, Francis J. Daly Jr., Paul M. Daly, Richard L. Daly, James V. Dinotto, Robert M. Dalby, Daniel W. Dale, William R. Dale, Walter A. Daly, Alfred W. Dallow, Dean H. Dalton, William R. Dalton, Lilburn D. Daly, William J. Daly, Charles H. Daman, Robert W. Damaske, Neil J. D'Amato, August G. D'Amico, Carl F. Danajowicz, Ross C. Danford, Ralph A. Daniel, Sigmund J. Danielsik, L. G. Daniels, Harry Daniels, Herman W. Daniels Jr., William C. Danielson, Harold G. Darby, George G. Darcy, Eugene R. Darlin, Carl H. Dasso, Eugene E. Dasso, Paul F. Dower, Fred H. Doherty, Doyle C. Davenport, Foster R. Davenport, Herbert C. Davenport, William G. Davenport, Richard C. Daves, James R. Davy, Charlie Davidian, Burton S. Davidson, Charles K. Davidson, William G. Davidson, Hugh W. Davis, Gerald M. Davis, Leonardo F. Davis, Byron C. Davis, Charles A. Davis, Charles G. Davis, Dale A. Javis, Dayton L. Davis, Donald B. Davis, Douglas L. Davis, Earl G. Davis, Everett A. Davis, George W. Davis, Harold N. Davis, Jack T. Davis, Jackson Davis, James D. Davis, James H. Davis, James K. Davis, Lauren W. Davis,
Louis S. Davis, Maynard M. Davis, Murray Davis, Philip F. Davis, Richard E. Davis, Robert C. Davis, Robert D. Davis, Robert E. Davis, Roy C. Davis, Roy F. Davis, Thomas C. Davis, Thomas E. Davis Jr., William F. Davis, Ronald L. Davison, John F. Davoren, Milton Davidovich, Edgar G. Dawkins. Daniel W. Dayson, Jennings B. Downson, Clifford C. Day, Sr., Irving Day, Lloyd L. Dayton, William G. Dayton, Harry A. Dewald, Demetrio M. De Bellis, Quentin A. De Boer, Bernard G. De Cook, Emilgildo de Crescenzo, Philip de Comber, Michael de Fabio, Abraham G. de Fisher, Fayette Graffenrate, Harold A. de Grace, Hendrik T. de Hartog, Joe A. de Jarnett, Carrick A. de Jean, Henry R. de Kale, Emmett C. Delaney, Joseph F. de Losses, Wayne R. de Leeuw, Trent de Leon, Charles G. de Luca, Frank B. de Luca, Francis W. DeMont, Alfio de Marco, Ding A. de Marco, Michael G. de Marco, Earl N. de Master, Natalie G. de Pedro, John N. de Pugh, Henry G. de Ramo, Robert L. de Roche, Arnold B. W. de Chazer, Irving D. Chong, Frank W. de Simon, James de Torres, Robert G. de Valk, Warrant G. de Vault, Theodore G. de Villet, Eugene G. de Vogue, Marvin G. de Witt, Robert G. de Young, Richard T. de Fowler, Duan D. Deney, Kenneth A. Deal, Jim H. Dane, King G. Dean, Gail W. Dearborn, Lawrence E. Dietz, George DeBeck, Leon H. Dick, Frank Decker, Harvey F. Decker, Robert R. Dede, George W. Dede, Robert P. De Rearing, Henry G. Denart, Clifford B. Delber, Herman Danis, Robert G. Deltman, Robert G. De Monte, Otto D. Del Perro, Joseph B. Del Torsto, William E. F. Delane, Robert E. Delavan, Carmen Delia, Roca D. Delia, Ronald L. Delace, William G. De La Penta, Frank A. Del Monaco, Dominique Del Monico, Alan Delp, Victor G. De Luca, Howard F. Delvaux,
Mario W. de Merdis, Francis N. Demferde, Barnett F. Dempray, Francis G. Dench, George W. Denman, Donald R. Denemere, Cecil H. Denmy, Norman E. Denning, Garland E. Dennis, Jack K. Dennis, Harry L. Dent, Richard C. Dent, Johnny W. Denton, James M. DeFinger, Robert T. Derhammer, Jonathan Derrick, Pete E. Derrick, Emmer H. Deringer, Ronald H. Deringer, Harold W. Deshimmer, James Desernio, Thomas H. Despot, Heinz W. De Velsen, Leonard G. Dedford, Victor H. Debner, Gilbert L. De Verts, Samuel H. Devin, Charles E. Devoy, John H. Dew, Robert G. Dew, Curtis Debary, John P. Debary, Charlie R. DeWees, Charles F. DeWee, German Desarne, Charles M. Darhano, Michael D. Baccio, Etilio R. De Seria, Salvador G. De Cormo, Joseph H. Di Facio, Liberato H. Di Dorio, Michael G. De Mascola, Fortunato R. Di Reno, John E. Di Trappini, George B. Diaz, Andrew Dick, James O. Dick Jr., Walter W. Dick, Edwin F. Diskerson, James H. Diskerson, Kenneth G. Dickerson, Ardell Dickerson, Charles Dickey Jr., Paul B. Dickey, George E. Dixon, Marvin E. Dixon, Manuel Dissedur, Norman T. Dickman, Raymond G. Diederich, Rudolf Diefenbach, David R. Deal, Russell F. Deal, James L. Deal, Barry W. Diem, Tony E. Dienes, William Dietel Jr., Calvin G. Dietz, Anton R. Dietzen, Maro C. Ditchis, Graham W. Dix Jr., Clarence A. Dickman, Walter Dickon, Charles Dill, George O. Dilliard, Jewel I. Dilsaver, John G. Dimitri, Charles H. Dimek, Francis P. Dinino, Raymond G. Dione, Antonio Diorio, Albert F. Dippel, Joseph H. Dippel, Jimmy E. Dirago, Warren Dispro, John W. Disher, Arthur H. Dittmer, Burton O. Dixon, Clarence G. Dixon, Wilford N. Dixon, Edward W. Dukos, D.U.G. Dutsklots, Maurice H. Dubbins, Ernest Debosky, Harry de Borowski, James E. Dot, Howard R. Dodge,
William H. Dutch, Homie H. Dodson, James M. Dodson, John G. D'Agostino, John S. DeBorti, Joseph G. DeHorty, Earl G. Duke, Charles Dolan, Russell E. Dolan, William P. Dolan, Victor D. Dolcesic, William Dollarmeyer, Louis F. Dollinger, Gilbert M. Dulce, Luis Dominguez, Rolf G. Dominic, Samuel B. Dominic, Reed H. Domini, Ralph Donahoe, Edward C. Donaldson, John B. Donaldson, Melvin E. Donaldson, Robert I. Donaldson, John M. Donlin, Robert P. Donlin, Daniel L. Donnelly, James E. Donnelly, Harry M. Donahoe, John P. Donahoe, Joseph A. Donahoe, Richard C. Donahoe, John D. Donahoe, William Donovan, Nicholson W. Donito, James Doley, Marion Dopilella, Charles W. Doran, Harold G. Doran, Robert E. Doran, Joseph A. Dorr, Daniel F. Dorman, Kent Dorman, Early L. Dorr, Michael W. Dorr, Archie U. Doris, Carl G. Dorsey, Joseph H. Dorsey, John W. Derula, Carl Dodson, Glenn Dodson, Joseph G. Dotterwick, Amos E. Doty, Claude E. Doty, George Doty, Harold E. Doty, Wesley R. Doty, Aloysius F. Dotelli, James R. Dosseri, John L. Doterri, William G. Dotetti, Charlie Douglas, Donald R. Douglas, Oscar A. Douglas, Paul E. Douglas, Walter Douglas, Frederick A. Douglas, Ronald V. Dover, Frank V. Dovica, William E. Dow, Raymond H. Dowd, Thomas B. Dowdy, Earl R. Downey, Jr. Thank you. Francis Downing, Herbert Downing, Francis Downs, James Dowsley, Francis Doyle, Joseph Doyle, Alan Dozier, Nicholas Dozier, Anthony Drabecki, Charles Dragwa, Ewell Drake, Walter Drake, Edward Drees, Oscar Drees, Kenneth Dreigler, Robert Dreyer, Stanley Drank, Daniel Driesen, Francis Driscoll, Regis Driscoll, Sherman Driver, William Driver, Martin Drapner, Earl Dryden, Philip Dryden, William Dubois, de Jane Dubose, James Delaney, John Dupré, Carol Dubil, Joseph Duca, Joseph Duda, Jerome Dudek, Harold Dudley, John Dudley, Joseph Dudley, Leon Dufault, Raymond Duff, Elmer Duffy, Stanley Duffield, Joseph Duffy, Eugene Duncan, William Dukeman Jr., Harold Dukes, Stephen Dulick, Charles Dulin, Rudolph Dulles, George Dumas, James Dum, Harry Dunbar, Samuel Dunbar, George Duncan, Glenn Duncan,
Jack Duncan, John Duncan, Lois Duncan, Louis Dundon, John Dunford, Alan Dungan, Louis Dunnigan, Clyde Dunkel, Aaron Dunn, Clarence Dunn, Robert Dunn, William Dunn, Harry Dupé, Marshall Duplantis, Henry Duplessis, Viateur Durant, Harry Durant, Anthony Durbin, John Durborough, Paul Durborough, Harold Duret, Julius Durham, Richard Durham, Robert Durham, Lawrence Durkee, Richard Durnell, Gerard Durney, James Dusenbury, Paul Duzek, Floyd Dust. William Dwelly, Warren Dwyer, Columbus Dye, Everett Dye, Filbert Dye, Charles Dyer, Benjamin Dale, Anthony Dimmick, Thomas Dinan, Walter Shinewski, Ramon Sierswaski, Joe Zisulski, Lloyd Atline, Robert Eaglesam, Floyd Ekman, Arthur Earl, Fred Earl, Roger Earl, Wilbert Eason, Charles East, Roy East, Earl Easterbrook, Ralph Eastgate, Glenn Eastman, Jerome Eastman, Lee Eastman, Norman Eastman, Rockwell Easton, Frederick Eaton, George Eaton, James Eaton, Norman Eaton, Lester Eberhard, Paul Ebert, Verlin Ebert, Harry Eck, Laurens Eckhart, Ferdinand Ekberg, Raymond Eckenrode, Richard Eckenrode, William Eckerly, Roy Eckerson, Randall Eckert, Roy Eckert, Robert Ekman, Merrill Edberg, Melvin Edelstein, Everett Edgerly, Henry Edgerton, Davy Atkin, Alan Edmonds, Max Edmondson, Benjamin Edwards, Buford Edwards, Carl Edwards, Donald Edwards, Herbert Edwards, Horace Edwards, Johnny Edwards, Joseph Edwards, Russell Edwards, William Edwards, George Egelite, John Egan, Robert Egan, Alvin Eggerding, Joseph Ehrlich, Lionel Eich, Edison Eichhorn, Richard Eilman, Charles Eisenhout, John Elam, Richard Elder, Willard Elder, Thomas Elias, John Elinsky, Walter Elke, Hugh Elkins, James L., John L., Ralph Elledge, Harold Ellenburg, James Ellenburg, Clarence Ellerbush, Herbert Ellerbush, Jerome Ellinger, Charles Elliot, Charles Elliot, Doral Elliot, Eugene Elliot, Glenn Elliot, John Elliot, Walter Elliot, Dwayne Ellis, Grover Ellis, Henry Ellis, Jack Ellis, William Ellis, Charles Ellison, Oscar Ellison, Robert Elo, Palmer Elzea, Ulysses Emmerich, Donald Emerson, James Emerson, Charles Emery, James Emery, William Emery, Ralph Emmert, Lutger Amon, John Emery, Fidel Enzinias, Donald Engelbretson, Herman Engelhard, George Engelhard, Ernest Engelman, Leon Engel, Robert Engel, Albert Engelhard, Ellen Engels, Warren Enman, Joseph Ansley, Paul Entler, Jesse Entreken, Arnold Epperson, Gerald Eppig, William Epps, Wilbur Epright, Harry Epting, Roland Ertman, Theodor Ertman, Bernard Eriksson, Karl Eriksson, Glenn Eriksson, Hilmar Eriksson, Malcolm Eriksson, Ralph Eriksson, Toivo Eriksson, Axel Eriksson, Laurens Erlings,
Robert Ernest, Austin Ernst, Michel Ernst, Thomas Ernst, Bufor Erwin, Roy Erwin, Robert Erwin, Joe Escalera, Eusebio Escobedo, Boyd Iser, Thurston Eskelin, Arthur Espe, Richard Espino, Gennaro Esposito, Michael Esposito, Antonio Escueda, Daniel Esquibel, Joe Esquibel, Davy Essari, Joseph Esterly, Norman Estes, James Estel, Shannon Estel, Dale Estel, Fred Eslinbaum. Louis H. Estrada, Mart T. Etheridge, Henry S. Etheridge, Charles E. Etter, Edward Etzel Jr., Roy B. Edson, Vernon L. Etzler, Frank Hughes Jr., George Evango, Peter Evango, Paul Evanchuk, Joseph Ivanovich, Albert C. Evans, Charles H. Evans Jr., Charlie Evans, D.U. L. Evans, Forrest R. Evans, George H. Evans, Grover C. Evans, Lloyd W. Evans, Lyle W. Evans, Ralph R. Evans Sr., Randolph L. Evans, Raymond L. Evans, Robert L. Evans, Robert T. Evans, Roy W. Evans, Walter Evanuk, Bertel D. Everland, Arthur L. Everett, Robert C. Everhart, Averoy L. Ewan, William H. Ewart, Robert R. Exline Jr., Harold F. I., John T. Islands Jr., Herman Ezelneck, John E. Faas, Jean D. Faber, Peter J. Fager, Edward A. Fahad, Clarence C. Fannard, Lester L. Figley, Raymond L. Fain, Alma Fairchild, Walter T. Fagan Jr., Peter J. Feckless, Walter L. Fallet, Arthur Falbo, Philip F. Falco, James T. Validas, James E. Falk, Thomas J. Follen, James F. Follen, Max E. Falls, Nicholas A. Famularo, Joseph J. Fanello, Glenn B. Fanning, James W. Fanning, Joseph J. Fanning, Harold H. Fager, Frank Farinella, Jack P. Farris, John J. Farkas, John A. Farley, William R. Farley, Edward J. Farmer, John A. Farmer, Ivan P. Farner, Robert F. Farney, George Farnan Jr., Floyd T. Farr Jr., James H. Farrell, Peter J. Farrell, Vincent J. Farrell, Parker Farrington Jr., Fred C. Farris, Kenneth D. Farris, Leo L. Farris Jr., Daniel J. Fasanello, Anthony C. Fataruso, Oscar Foger, Wilbur L. Falk, Roland P. Faulkner, Vincent J. Fay, Clyde E. Feverston, John H. Feverston, Philip Figak, Robert J. Federman, George Federshak Jr., George H. Fee, John R. Fee, Larry L. Feeney, Lauren D. Fees, Donald N. Fehrenbach,
William H. Veerle, Charles B. Feitler, Martin Pfeiffer, Albert A. Feingold, Israel S. Feinstein, Russell D. Feldbush, Joseph P. Felix, Clarence E. Felker Jr., Lawrence I. Fellier, Herbert Felsman, Robert K. Felter, Ralph A. Felton Jr., Robert M. Fenner, Robert Venstermacher, John H. Ferber, Charles A. Ferguson, David W. Ferguson, Henry Ferguson, Jesse D. Ferguson, Paul Ferguson, Robert W. Ferguson, Francis T. Vernon, Alfred J. Fernandez, Joseph Fernandez, Walter M. Fernandez, Anthony M. Ferracano, Frank A. Ferrara, Vincent J. Ferrara, Joseph J. Ferrari, Frank Ferraro, James A. Ferreira, Joseph J. Farino, Charles C. Furin, Charles E. Furris, Michael Furris, Edward W. Ferry, Eugene R. Ferry, George R. Vestmeyer, James A. Feuersteg, Vincent J. Fiato, Joseph J. Figuera, Ernest F. Fichtel Jr., Walter R. Fick, Louis P. Ficken, Floyd J. Field, Warren E. Field, Carl W. Fields, Woodford E. Fields, Paul J. Fieni, Francis A. Fiesel, Ralph Figliuccio, George N. Figone, Samuel C. Figuli, Roy L. Fike, Daniel M. Filburn, Norbert J. Filburn, Hanford A. Files, Hubert J. Finan, Lawrence Finch Jr., Raymond Fincher, Joseph A. Fintley, Albert Finkelstein, James C. Finley, William F. Finley, John G. Finn, Hubert R. Finney, Harvey W. Finningsmeer, Kenneth E. Finsness, Alfred W. Fisher, Philip S. Fisher, William O. Fisher, Clarence Fishiger, Raymond L. Fish, Androclas R. Fisher, Donald D. Fisher, Edward N. Fisher, Frank A. Fisher, John C. Fisher, Joseph Fisher Jr., Robert C. Fisher, Robert L. Fisher, William H. Fisher, William Fish, Howard L. Fitch, John J. Fitch, John R. Fitzgerald, Robert D. Fitzgerald, Robert J. Fitzgerald, Harry M. Fitzsimmons, Tom L. Fitzsimmons Jr., Norman J. Fix, Nick Fizet, Ferdinand E. Flach, Carl W. Flack, Norman Flados, Frank E. Flatschinski, Ferd C. Flagg, Patrick F. Flaherty, Francis M. Flahev, George P. Flamick, Patsy A. Flaminio, John Flanagan,
Ralph V. Flanagan, Thomas W. Flanagan, Paul J. Flannelly, William H. Flannery, Robert L. Flatley, William J. Flatley, Henry J. Flegel, Joseph A. Flowery, Albert Fleckenstein, Archie V. Fleeman, Thomas M. Feet Jr., Frank E. Fleischer, Paul E. Fleisner, Carl Fleming Jr., Dover C. Fleming Jr., Marshall T. Fleming, Richard S. Fleming, Samuel Fleming, Marion E. Fletcher, Milton L. Fletcher, Robert L. Fletcher, Walter A. Fletcher, Alphonse Fleury, Roy T. Fling, DeWitt C. Flint, Frederick T. Flodberg, Charles E. Florentino, Manuel R. Flores, Jacob J. Flower, Arthur W. Flowers, Joe Flowers, Louis F. Floyd, Fred Flutie, Clarence J. Flynn, Edmund A. Flynn, Charles A. Flint, Norman T. Vogt, William J. Vogt, Bernard W. Four, Frederick W. Vogel Jr., Milton E. Four, Frank J. Foley, Frank T. Foley, James E. Foley, Joseph E. Foley, William E. Foley, William T. Foley, Seymour B. Follander, Robert H. Folsom, David E. Foltz. Kenneth L. Foltz, Nicholas A. Foltz, Albert L. Fontaine, Duncan Forbes, George Forbridge, Robert Force, George H. Ford, George Ford, Grady Ford, John A. Ford, John G. Ford, John T. Ford, Joseph M. Ford, Robert L. Ford, Roy L. Ford, Walter A. Ford, Jr., William E. Ford, Donald W. Forain, Ernest C. Foreman, Harry W. Foreman, Jr., Warren A. Forian, Silvio G. Formosa, Jr., Edward L. Forrest, Edward Forrester, Robert F. Fortner, Robert J. Fortier, Charles A. Fortin, Edward F. Fawcett, Frank M. Foster, George A. Foster, James B. Foster, John T. Foster, Luther D. Foster, Robert G. Foster, Thomas J. Foster, Todd S. Foster, Charles A. Fubert, James E. Fountain, Jesse E. Foraker, Albert G. Furner, Corbett Faust, Marion Faust, Stanley Votes, Brian P. Fowler, Paul F. Fowler. Van Fowler, Elvis E. Volkes, Pascal D. Volkes, Eugene Fox, John E. Fox, Joseph P. Fox, Keith B. Fox, Wayne C. Fox, Woodrow W. Fox, Dominica Fraioli,
Slaton O. Frame, Stanley S. Franczek, Irving V. Francis, Pot Francis, Robert F. Francis, Thomas R. Francis, William Frank, Elik Franke, Arthur B. Frankel, Edward G. Franklin, Martel N. Franklin, Sherman Franklin, Thomas A. Franklin, John Frankowitz, Adolf A. Franks, Gerald R. Franz, Leo H. Franz, Maurice J. Fransbro, Arthur W. Franzen, Wesley S. Franzen, Kurt Fransman, Gordon S. Fraser, Harry L. Fraser, Raymond H. Fraser, Isaac W. Fraser, Lloyd W. Fraser, Robert M. Fraser, Anthony R. Freda, Clifford W. Frederick, George W. Frederick, Harold Frederickson, Louis J. Fredericks, Franklin W. Freeborn, Warren D. Freed, Charles S. Freeman, Don A. Freeman, Bernard J. French, Julius E. French, Robert F. French, Wayman J. French, Charles W. Fletchoff, Thomas E. Fletwell Jr., Russell G. Fletch Jr., Harry F. Flamert, Robert E. Frick, Jarvis H. Frieders, Harvey H. Friedman, Morris S. Friedman, William E. Friend, Roy T. Vries, John J. Vriesema, Charles O. Franks, Orphan E. Frisbee, Henry Frieson, Dominic Friesone, John J. Friesone, Henry E. Friestik, Edwin A. Fritz, Elwood A. Fritz, Raymond W. Fritziger, Eldon C. Frobis, Edwin J. Froelich, William J. Fruitwit, Edward B. Frusen, Obi W. Fry, Edward Fry, Leo W. Fry, Woodrow Fry, Floyd L. Fryer, Warren H. Fryer, Walter J. Fryer, Michael J. Fürst, Edward F. Fullera, John J. Fullera, Douglas M. Fulkerson, Henry H. Full, Edwin W. Fuller, Herman R. Fuller, James A. Fuller, Paul Fuller, Thomas F. Fullerton, Floyd A. Fulmer, Stanley P. Funkhauser, Alan A. Fukla, George A. Fukla, Ahmed L. Fur, William F. Fur, John E. Furo Jr., Walter J. Furtak, Ernest C. Fuchsa, Eugene T. Cabri, Carl Gabriel, Christian J. Gabriel, James B. Gabriel, Thomas Kasek, Ernest E. Kak, Albert S. Kakowski, William J. Kafney, Samuel P. Carliatko, Camille E. Kakne, Ernest L. Keynes, Thomas C. Keynes, John J. Carr, Elmer R. Galbraith, John A. Galbraith, Stanley A. Calizzi, Ruben R. Galindo, Anthony J. Gallagher, John E. Gallagher, Paul V. Gallagher, Raphael A. Gallagher, George E. Gallagher, William C. Gallagher, Richard R. Callaghan, Ralph E. M. Carlette, Frank D. Callion, John L. Callion, Eugene H. Calipio, Michael J. Caliphon, John Carlo, Gerhard A. Kelster, James A. Campbell, Joe M. Campbell, William D. Campbell, Richard G. Cammons, Murray E. Camel, Cletus E. Camel, Marvin E. Cammons, Guy E. Candy, M. C. Candy,
Donald P. Kenter, Gerald J. Kenley, Gerald H. Cannon, Edward Kenshaw, Wilbur R. Kent, Joseph F. Caritska, Alberto Caritza, Candelario Caritza, Erasmo Caritza, Joe A. Caritza, John Caritza, Joseph W. Caritza, Peter R. Caritza, George A. Gardner, Harold G. Gardner, John H. Gardner, Ruel L. Gardner, Eamon L. Caresse, Roland R. Carritz, Ernest P. Garland, Creswell Carlington, Paul J. Carmen, Robert C. Garnes, Leighton I. Garner, Albert L. Carr, Curtis F. Carrot, Edward C. Carrot, Abel E. Carrot, Mac O. Carrot, Howard C. Carrison, John Carrison, Joseph W. Carrison, Raymond Carroll, James A. Carvey, Milton E. Carvey, William J. Cray Jr., Alejandro G. Carso, Gilbert G. Carso, Rudy R. Carso, Frank J. Karsitz, John P. Kasda, Isidore F. Kaspar, Raymond Kasparetti, Harold A. Kassar, Eugene J. Caston, Christine A. Casfoda, Benton R. Cates Jr., Martin Cates, Merlin P. Gaudet, Richard M. Gold, William W. Gold, Alexander E. Gaumond, Floyd V. W. Kaus, George Kaus, Leo A. Coutier, George J. Coutier, James J. Calivan, John J. Calavandua, William R. Cautrop, Gus J. Caxiola, Charles J. Kaidos, George W. Kaider Jr., Tony S. Garcia. Lyle M. Gibo, Niles G. Gee, Robert E. Gee, Gilbert T. Gear, Joseph W. Gear Jr., Dennis J. Gearing, Lampert J. Gearlings, Alvin O. Geiger Jr., Donald J. Geiger, Orville M. Geiger, John T. Gemborski, Ralph T. Gengler, Salvador Gennaro, Albert J. Genova, Benjamin J. Gentile, Marion E. Gentry, Richard H. Gentzel, Earl George, Harold C. George, James C. George, John P. George, Lloyd A. George, Raymond D. Gephardt, Joseph P. Garachi, Walter C. Garavich, Woodrow F. Gerds, James S. Gear, Michael Gerock, Wright E. Girk, Carl E. Gerking, Frank J. Gerlach, Fred H. German, Walden J. Germain, Everett H. Giramini, George Gerstenmayer, William A. Gervais, Jr., Charles E. Gessert, John M. Gessick, William G. Gethin, Lawrence J. Gettings, Eugene W. Getz, Ralph P. Gehwer, Bobby G. Gare, Harold A. Gisolfi, Joseph S. Giacomo, Dominic Giandamencio,
John N. Giandonato, Frank W. Ginoble, Cecil J. Gibby, John J. Gibbons, Fred A. Gibbs, Bryce C. Gibson, Jr., James L. Gibson, Raymond D. Gibson, Robert L. Gibson, Raymond J. Giedris, Jacob F. Guile, Theodore H. Geinger, Donald J. Giffey, Emmanuel J. Gill, Luther H. Gilbert, Richard L. Gilbert, Robert N. Gilbert, William T. Gilbert, Jr., Willard G. Gilbertson, Ray Gilbreth, Kenneth M. Gilchrist, Vincent J. Gilchrist, William L. Gilchrist, William L. Gilchrist, Donald L. Giles, Harold R. Giles, Harold Giles, Laval E. Giles, William Giles, Andrew P. Gillia, Donald D. Gill, Glenn H. Gillespie, Henry A. Gillette, John N. Gillies, George M. Gillian, Norman P. Gillings, Angus A. Gillis, James H. Gillis, Glenn E. Gilmore, Howard D. Gilmore, James S. Gilroy, Robert F. Gilroy, Albert H. Gingrich, Morris Ginsburg, Frank A. Geoff, George D. Giovanni, Bernard W. Gerard, Wilbur R. Gerard, Robert P. Gervin, Clarence E. Giswit, Louis J. Giusti, Jacob W. Givens, Carol J. Jerd, Edward T. Gladding, Kenneth E. Gladfelter, Robert F. Glayman, Robert Glanzer, Lester P. Glasser, William H. Glasgow, William H. Glass, Joseph A. Glasson, Kenneth E. Glassman, William E. Glatt, Louis J. Glavin, Jack W. Glaw, Gerald D. Glaze, Alfred E. Gledhill, Stanley W. Glembowski, Richard D. Gliarmis, Donald M. Glogow, Melvin J. Glozman, Ferris M. Glover, James H. Glover, Walter S. Glowacki, Thaddeus Nida, John H. Gober, Howard W. Goddard, Maurice C. Goddard, Robert A. Godfrey, Melvin W. Godman, Peter F. Godwin, Leo F. Goers, Ernest E. Goetz, John W. Goetz, Robert P. Goetz, Donald R. Goff, Homer W. Goff, Thomas P. Gognall, Dallas J. Goyne, Claude R. Goines, Everett Goines, James Golbsky, Leon C. Gold, Abraham Goldberg, Irving Goldberg, Martin Goldberg, Jack E. Golden, Mark L. Golden, William J. Golden, Kenneth S. Goldfarb, William Goldie, Aaron Goldstein, Harry Goldstein, William D. Galladay, Arthur G. Gomez, Austin Gomez, Juan A. Gomez, Thaddeus S. Gondola, Joseph R. Gonder, Roland A. Gonville, Aloysius Gonsowski, Alejandro Gonzalez, Eugenio Gonzalez, Isidro Gonzalez, Jr.,
Emiliano G. Gonzalez, William L. Gu, Floyd L. Good, Max E. Good, Orville S. Good, Walter P. Good, Edward M. Goodall, Charles W. Goodmote, Edward A. Gooding, Maurice E. Goodlin, Lee Goodling, Elliot L. Goodman, Herman L. Goodman, Irving S. Goodman, Luther Goodman, Rathel R. Goodman, Sanford Goodman, Vernon W. Goodman, Merlin C. Godmanson, William M. Goodrich, Apollos N. Goodwin, Jr., Wayne R. Goodwin, William S. Godwin II, Homer A. Goodycoons, Jack Goldsby, Louis D. Goldsby, Kenneth L. Gordon, Vincent H. Gordy, Barney Gordon, Edward F. Gordon, John M. Gordon, Jr., Norman H. Gordon, Robert Gordon, William H. Gordon, Don M. Gordoni, Roy S. Gorham, George E. Goris, Jr., Walter T. Gorka, John F. Gorman, Raymond Gormley, Leon A. Gorn, Walter F. Gorski, Ernest Gordon, Maurice E. Gosney, Paul L. Goss, Robert V. Gossage, Nicholas C. Goetz, Edwin J. Gott, Robert J. Gotthard, Edward H. Gottorf, Roland H. Gougion, Robert F. Gow, Frank E. Gould, Harris A. Gould, Robert A. Golden, Stephen Gushekin, Robert E. Govanis, Stanley M. Govern, William J. Gower, Louis Graber, Leonard E. Grabowski, Archibald R. Gracie, John T. Gradziel, Robert S. Graff, David V. Graff, Rudolph J. Graff, Carl H. Graffunder, Glenn E. Grage, Steve S. Grahall, Francis R. Graham, Harold Q. Graham, Kenneth N. Graham, Leroy Graham, Owen L. Graham, Robert F. Graham, Thomas L. Graham, Fred Granger, Frederick C. Grambo, Robert E. Graham, John R. Granite, Leroy D. Granbouche, William P. Grenier, Henry H. Grant, Nelson Grant, Otis Grant, Edward O. Grantham, Lee F. Grassoff Jr., David H. Grassmick. Frank Grasso, Adolf Grobart, Laverne Gravogel, Donald A. Gravel, Huddy E. Graves, Joe P. Graves, Charles W. Gray, Dwight M. Gray, Edward F. Gray, Glenn R. Gray, Lloyd G. Gray, Melvin A. Gray, Roy G. Gray, Thomas Gray, William J. Gray, Jr., Sylvester Grayson, Joseph W. Gritch, Harold A. Greathouse, William E. Griebel, Randolph R. Greco, George H. Greek, Aubrey L. Green, Daniel H. Green, Dennis J. Green, Harry Green, John E. Green, Lonnie Green, Jr., William E. Green,
William Green, Frederick Greenback, Benjamin Greenberg, Bertram Greenberg, Alonzo H. Green, Austin G. Green, James P. Green, Jr., Kenneth E. Green, Rex E. Green, Jr., William J. Greenman, Charles E. Greenup, Joseph C. Greenwell, Carl E. Greer, Jr., Julius F. Greer, Jr. Barney W. Gregg, Alfred C. Gregory, Jr., Arthur L. Gregory, Jesse L. Gregory, Matthews Gregory, Ralph E. Gregory, Jr., Robert N. Gregory, George E. Grenier, Joseph G. Grenier, Jr., Frank J. Grell, David A. Grenier, Paul J. Greno, George Greskak, John P. Gresco, Peter Greno, Thomas A. Gribben, Delbert W. Grice, Floyd G. Grebe, Julius D. Grier, Warren W. Greer, Jr., Patsy J. Gressy, Calvin B. Griffin, Clifford G. Griffin, Donald G. Griffin, Henry A. Griffin, James T. Griffin, John V. Griffin, John W. Griffin, Joseph F. Griffin, Samuel Griffin, George P. Griffith, Mark G. Griffith, Jr., Edward G. Grigatis, William D. Griggs, Joseph D. Griles, Mark R. Grill, Clark P. Grimes, George G. Grimes, Lawrence A. Grimes, Wilbur E. Grimes, George H. Grimsell, Earl T. Grenstaff, Jeff C. Grissom, Lawrence D. Grissom, Wilson Griswell, William E. Grossman, William H. Grody, Benjamin F. Groff, Arnold F. Gross, Ralph A. Grossklags, Kenneth E. Groves, Raymond L. Grow, Joel N. Grubb, Jr., William T. Grubb, David E. Grubbs, Raymond E. Grubbs, Walter P. Grucka, Raymond H. Grummer, Warren P. Grunnert, Herman E. Gruntmare, Edward W. Gruss, Zygmunt J. Greslock, Benjamin Gudatis, Peter Goodika, William G. Gunther, Bernard A. Guznick, Gilberto Guerrero, William M. Guest, Carmelo B. Guido, Robert S. Guido, John J. Guidorizzi, Charles L. Gibbolt, Harry C. Giltner, Alfred O. Giemond, Stanley C. Gayu, Harmon E. Guise, Neil I. Gulbranson, Edmund Gullidge, Robert A. Gum, Elmer Gum, Lauren A. Gunderson, Raymond Gunderson, William R. Gunn, Joseph H. Gunno, Robert F. Gunson, Irvin W. Gunvalson, James E. Gurley, Herbert Gurney, William G. Guss, Richard F. Guthman, George L. Guthrie, Henry Gutierrez, Luis Gutierrez, Herbert Gutkuhn, Ernest Gutman, Albert J. Geyer, Chester M. Gudzik,
Frank J. Guzik, Edward P. Gwynn, Grady H. Gwynn, Samuel D. Haas, Casper Haboyan, Theodore Hackenberg, William E. Hacker, Claude J. Hackney, Jr., J. C. Hadaway, Donald R. Haddon, James R. Haddix, Lynn W. Hadfield, Richard E. Heft, Frank J. Haher, Lloyd D. Hagan, William C. Hagan, Daniel L. Hagan, Clarence W. Hager, Jr., William H. Hager, Edward K. Haggart, John M. Haggart, Jr., Fred J. Haggerty, Jr., Guy L. Hagland, Frank H. Hall, Stanley F. Hajduk, Charles J. Hadjuk, John Hackamum, Leroy F. Halbrook, Luther D. Hale, Roland E. Hale, Thomas Hale, Donald J. Halley. Boggs C. Hall, Cecil D. Hall, Charles P. Hall, Felix C. Hall, Garland R. Hall, Howard Hall, Joseph J. Hall, Lewis W. Hall, Lauren R. Hall, Robert J. Hall, Russell E. Hall, Victor J. Hall, William L. Hall, Willie N. Hall, Robert H. Halden, Marvin C. Hallett, Edward R. Halleck, Earl B. Halstead, Joseph J. Halter, Claude A. Halterman, Robert L. Halverson, William M. Hammam, Herschel O. Hamblin, Charles L. Hamby, Romeo J. Hamill, George W. Hammer, Hubert Hames, Jr., Robert W. Hamill, Calvin Hamilton, Gerald E. Hamilton, Marion B. Hamilton, Paul E. Hamilton, Richard W. Hamilton, Robert L. Hamilton Sr., Thurman C. Hamilton, Vernon L. Hamilton, Dayton D. Hamlin, Gilbert S. Hamlin, Glenn E. Hamlin, Robert E. Ham, Harold L. Hamill, Martin Hammerschmidt, James M. Hammond, Jr., Wesley H. Hammond, Victor R. Hammond, Jr., John F. Hampton, Neil H. Hampton, Edward B. Hammer, Victor L. Hamrick, Howard L. Hampshire, Stephen E. Hansen, Asa T. Hancock, Tip Hancock, Eldridge E. Hansey, Richard F. Hand, John A. Handel, Olin I. Hanley, Edward Handorf, Clarence E. Haynes, Edsel E. Haney, Joseph C. Haney, Edward F. Hanley, Harold V. Hanley, William C. Hanley, Edward J. Hannabury, James D. Hanneman, Francis J. Hanner, William R. Hanney, Thomas A. Hanneran, Jr., Charles L. Hansen, Henry E. Hansen, James M. Hansen, Newt E. Hansen, Leslie H. Hansen, Niels A. Hansen, Theodore R. Hansen, Bertil W. Hansen. Elwood J. Hansen, Erwin O. Hansen, Leo E. Hansen, Robert J. Hansen, Russell A. Hansen, Harold Haroldson,
Marvin L. Harbor, Eugene Harbin, Ira Hardin, Albert Hagenberg, Marvin G. Harders Jr., Julius T. Harding, Golden F. Hardway, Leopold Hardley, Michael H. Hardley, Robert W. Hardley, Jack A. Hargis, John W. Hargis, John T. Herrig, Edward H. Herringa, Carol E. Harkley, Charles Harlan Jr., Joseph M. Harley Jr., Harley E. Harlow, Marvin A. Harmon, David Harmon, Donald P. Harmon, Donald T. Harmon, Joseph Harmon, Corbin Harper, Walter B. Harper, William A. Harper Jr., Woodrow W. Harper, John J. Herringer Jr., Oscar H. Harrington, Patrick J. Harrington, Arthur W. Harris, Carlton O. Harris, Dewey W. Harris, Earl B. Harris, Earl F. Harris, Elwood R. Harris, Erskine P. Harris, Frank C. Harris, George W. Harris, Henry N. Harris, Hugh Harris, John H. Harris, John M. Harris, Kenneth L. Harris, Preston Harris, Robert J. Harris, Rodney W. Harris, Walter L. Harris, William J. Harris, Cloy T. Harrison, James C. Harrison, John W. Harrison, William J. Harrison, Harold E. Harrison, Carl J. Hart, Carol A. Hart, David L. Hart, Eddie Hart, Albert E. Hart, Eugene E. Hart, Gerald L. Hart, Leonard W. Hart, Lyman B. Hart, Robert S. Hart, Theodore W. Hart, Thomas J. Hart, Albert S. Hart, Frank W. Hart, Robert E. Hartenstein, Thomas B. Hartis, Bill B. Hartley, John H. Hartman, Thomas E. Hartman, Jr., Vincent F. Hartman, Arthur M. Hartwell, Walter J. Hartwick, Richard L. Hartzell, Charlie E. Harvey, Hubert H. Harvey, James J. Harvey, Robert R. Harvey, Thomas D. Harvey, William Harvey, William C. Harvision, Craig J. Harwood, John S. Haskell, Lloyd G. Hasfurther, James A. Haskell, Leroy Haskell, Luther Haskins, Elwin G. Haslauer, Donald
P. Hasper, Julius S. Haas, Robert A. Hasselback, Cecil M. Hassel, Morton Hassman, Thomas A. Hasty, Kenneth S. Haskins, Winthrow N. Hastings, Clarence E. Haston, Jr., Dale W. Hatfield, Alwyn A. Hathaway, Clyde Hawthorne, Carl L. Hauer, Rolf E. Haugen, Francis J. Haugany, Earl F. Houghton, Henry S. Houghton, Floyd W. Hallman, Sr., Marvin R. Howry, Luther A. Hausenfluck, Andrew L. Hauser, Donald L. Haven, John Haverly, Jr., Barry Haverlon, George Havrin, Robert A. Hawk, Glover H. Hawkins, Joseph A. Hawkins, Monell R. Hawkins, Siegel L. Hawkins, William R. Hawkins, Palmer F. Haley, Warren L. Haley, William S. Haley, Robert S. Hawes, Arnold F. Havermal, Bert C. Hayes, Beverly A. Hayes, Davison Hayes, Frank W. Hayes, Leroy J. Hayes, Ronald O. Hayes, Tommy Hayes, William T. Hayes, Leonard B. Haymaker, Benjamin L. Haynes, Jr., Harry Haynes, Jr., Lawrence D. Haynes, Lee R. Haynes, Robert A. Haynes, Harold M. Haynes, Fred P. Hazen, Marvell A. Head, Marvin M. Hagee, Malcolm O. Healy, Arthur J. Heelan, Michael J. Healy, Jr., Clyde Heaps, Mark A. Heath, Robert W. Heatherly, Jimmy R. Heathman, William M. Heaton, Gerald A. Havener, John A. Hebra, Kenneth C. Herbert, Lawrence R. Herbert, Edward J. Hibble, Louis J. Heckerthon, David A. Heldon, Arthur L. Hedman, William T. Hedty, Tony Hayda, William S. Hess, James H. Hagens, Lowell M. Heiberg, Harry W. Heiberger, Charles R. Heibley, Frederick Heidelmark, Norman H. Hayden, Edgar M. Hydrun, William E. Heim, Richard O. Hine, Oscar F. Heinzman, William H. Heiser, Jr., George H. Heckemann, Robert H. Helbingen, Abraham Held, Julius M. Helder, Max A.
Helderman, Dwight M. Hellefstein, Carl W. Helline, Herman Heller, Samuel F. Heller, John H. Hellerud, Ira E. Helleweg, Christopher Helm. Robert F. Helm, Gerard R. Helms, James H. Helms, Ronald W. Helps, Edwin E. Helpton, Wesley W. Heavely, Theodore Hemmingson, John S. Hemstreet, James W. Hindy, George W. Henderson, Kenneth L. Henderson, Preston R. Henderson, William H. Henderson, Harold Hendricks, Leslie W. Hendricks, Robert L. Hendricks, Harold H. Hendrickson, Milton C. Hendrickson, Iverson W. Hendry, Julius A. Henney, Philip J. Henney Jr., Charles J. Henke, Philip O. Henke, Leonard J. Hinkelmann, Leonard Helling, William W. Hennings, James M. Henry, Justice D. Henry Jr., Robert P. Henry, Stanford Henry, Edward Hinchler, Vernon C. Hinchla, Claude Hensley, George B. Hensley, Wayne Hensley, Arthur Henson, James Hinkshel, John E. Henwood, Donald C. Halper, John W. Herb, Franklin A. Herbal, Harvey H. Herbert, Lloyd H. Herbert, Harold C. Herbert, Joseph H. Hecker, William N. Hegerneman, Ralph B. Hernan, James R. Harlett, Robert C. Herling, Jacob T. Harmon Jr., Alan E. Hermans, Jerome R. Herman, Arthur Hernandez. Elias M. Hernandez, Emilio H. Hernandez, Joaquin Hernandez, Valente P. Hernandez, J. P. Herndon, Sam Hare, George W. Harrell, Edward Herrera, William A. Jerome, Harlan L. Herscher, Austin J. Hirsch, Alden J. Hershiser, Joseph J. Hertel, David M. Hertig, Julius Hertz, John C. Hetzenberg, Donald W. Hess, Everett L. Hess, Harold Hess, Raymond E. Hess, Robert C. Hess, Jr., Robert M. Hessler, Paul R. Hester, Malvin Hethington, Everett L. Hetrick, William H. Hurix, Mark N. Houston, Joseph V. Hewell, John R. Hewitt, Richard D. Hewitt, Walter E. Heim, Howard J. Hibbard, Leo R. Hibbs, James O. Hickerson, Albert C. Hickey, John G. Hickey, Raymond W. Hicklin,
Floyd W. Hicks, Gordon D. Hicks, Howard B. Hicks, James B. Hicks, Robert C. Hicks, Ford O. Hildeston, Fred F. Hidley, Jr., Melvin G. Hiffman, J. P. Higginbotham, Charles A. Higgins, Jr., David P. Higgins, Edward P. Higgins, George E. Higgins, William D. Higgins, Lester R. Higley, Preston Hildebrand, Hugh F. Hilditch, Delbert J. Hildreth, James W. Hilger, Joseph R. Hilke, Barclay E. Hill, Carl M. Hill, Charles D. Hill, Eugene V. Hill, Ford R. Hill, Harris C. Hill, Irvin B. Hill, Jack W. Hill, John C. Hill, Jr., Joseph F. Hill, Joseph R. Hill, Julian D. Hill, Leo Hill, Lloyd J. Hill, Oscar Hill, Paul D. Hill, Robert A. Hill, Robert F. Hill, Roy A. Hill, Roy A. Hill, Warren L. Hill, Charles P. Hillard, Arthur C. Hiller, Fernald J. Hillman, Rudolph E. Hillstrom, Charles U. Hilweg, Owen T. Hilliard, Louis M. Hilscher, Noble Hiltebeitel, J. J. Hiltunen, Kenneth F. Hilty, Harry L. Hinchy, John L. Hinchy, Eugene T. Hines, Rodney D. Hines, Stephen A. Hines, Walter Hines, Kerman L. Hinkle, Bruce F. Hinman, Christian E. Henrich, Francis L. Hinson, Paul J. Herner, Edward W. Hero, Arthur J. Hitchler, Jr., Bennett D. Heitz, Jr., Norman A. Hitman, Robert N. Hitzfield, John D. Hobbs, Charles P. Hobgood, Jr., John J. Hobson, Robert L. Hobson, Irvin G. Hawk, Edward D. Hockert, John T. Hodder, Herman L. Hodge, Arlen H. Hodges, Fred D. Hodges, James S. Hodges, Jr., Thomas A. Hodges, Charles S. Hodgins, Francis J. Hodnett, Lee A. Hodson, Eugene L. Hooding, Edward H. Hoffelmeyer, Herbert H. Hoon, William W. Hofbauer, John I. Hoffer, Marion E. Hoffer, William F. Hoffer, Adrian W. Hoffman, Donald M. Hoffman, Elmer E. Hoffman, Jr., Elwood M. Hoffman, Glenn W. Hoffman, Henry Hoffman,
John C. Hoffman, Thomas R. Hoffman, Warren F. Hoffman, Edwin R. Hoffman, Russell G. Hofflin, Hugh F. Hogan, John E. Hogan, Raymond A. Hogan, Harvey G. Hoganson, William L. Hogue, Kenneth D. Holman, Charles J. Hone, Stanley Hoshnacki, Lawrence C. Holbach, Paul M. Holcomb, Samuel A. Holder, Clifford W. Holland, John H. Holland, Paul F. Holland, Howard R. Hawley, Daniel D. Holliday Jr., Frank W. Holliday, Carl O. Holliday, Terrell L. Hollis, William T. Hollis, Leighton Holland, Ernest J. Holloway, Joe F. Holloway, John S. Holly, Colonel C. Holman, Howard W. Holmes, Roscoe S. Holmes, William P. Holmes, Donald Holstein, Richard H. Holstein, Elvis H. Holt, Arthur R. Holt, Lyndall F. Holt, Vanoy Holt, Harold A. Holtz, Martin Holzer, Lawrence W. Holtzman, Edward C. Hawley, Edward M. Holzknecht, John R. Holman, Clarence W. Holmolker, Arthur C. Hahn, Wiley J. Honia, Wilbert Honeck, Quan Hong, George W. Hontz, Arthur A. Hood, James Hood Jr., Walter Hood, Norman B. Hooker, Howard O. Honesbane, Henry L. Hooper, Robert C. Hoops, Floyd C. Hoover, Lawrence E. Hoover, Paul F. Hoover, Philip E. Hoover, Foyt B. Hoover, George W. Hopkins, William J. Hopkins, Joseph W. Hop, Albert J. Hopper, Walter E. Hopper, Jim Hobson, Philip E. Horan Jr., Fred Hokasitis, Milton E. Horsch, Albert R. Horecki, Charles D. Horn, Harry R. Horn, John K. Horn, Samuel M. Horn, Norman E. Hornbacher, Homer T. Hornberger, John E. Hornberg, Wardle H. Horn, William K. Horner, William R. Horner, Arthur F. Horning, Horace E. Hornsby, Michael C. Honyak, Isidore I. Horowitz, Robert R. Horsfall, Alan D. Horton, Elvin W. Horton, Jack W. Horton, John W. Horton, Maxwell W. Horton, Oliver M. Horton, William E. Horton, Adrian B. Hoskins, John W. Hoskins Jr., Donald E. Hostetler, Ralph S. Hostetler, Roy L. Hostler, James H. Houck, Robert H. Hewlett, George M. Horant, Clyde E. House,
Charles Householder, James D. Houchins, Donald R. Houts, Arthur R. Hoveland, William T. Hooveston, Laurie W. Hovey, Victor Hovorka, Charles J. Howard, Jr. Julian L. Howard, Robert E. Howard, Walter B. Howard, Warren D. Howard, Don S. Howe, Richard A. Howell, James D. Howlington, Clarence W. Howlett, John F. Howowitz, Paul R. Hoyt, Richard A. Hoyt, Frank J. Horovat, George J. Hervovac Jr., Joseph J. Hervovac, Lloyd M. Hubbard, Robert J. Hubbard, Walter J. Hutchison, Lester L. Huckleberry, Donald R. Huckstadt, William M. Huggins, Evie J. Huggins, Charles N. Hudson, Don J. Hudson, Eldon L. Hudson, Nealon H. Hudson, Mark R. Hudson, John E. Hudspeth, Milton H. Hubner, Ewald Hushbunner Jr., Norman J. Hulse Jr., Posey C. Huff, Paul E. Huffner, Lee R. Huffman, Roy D. Huffman, Robert H. Hufford Jr., Bernard R. Hugg Jr., Jules E. Huggins, Alpheus W. Hughes, Carl E. Hughes, Charles E. Hughes, Charles J. Hughes, Claude H. Hughes, Gerald T. Hughes, Hayden T. Hughes, Homer G. Hughes, Hubert L. Hughes, Jack L. Hughes, Merrill P. Hughes, Robert F. Hughes, Robert G. Hughes, Thredford T. Hughes, William F. Hughes, Edward D. Hewley Jr., Melvin E. Hugo, Billy H. Hush, Maurice M. Hilbert, John W. Hurling, Dwight A. Hull, John B. Hull, John W. Hull, Joseph C. Hull, Lemming Hull, Robert L. Hull, Glenn L. Humbert, Lloyd G. Hume, James T. Humes, Dennis H. Humfleet, Calvin W. Hummel, Daniel J. Hummel, Harry F. Hummel, William J. Hummel, William M. Humner, Joseph W. Humphrey, Paul T. Humphrey, Ross W. Humphrey, Fred C. Humphreys, Vincent Honigfield, Thomas J. Hunnell, Henry A. Hunsberger, Arthur B. Hunt Jr., Arthur L. Hunt, George A. Hunt, John C. Hunt, Max L. Hunt, William H. Hunt, Ashby Hunter, Clyde M. Hunter, Donald E. Hunter, Fred L. Hunter, George Hunter, Jack Hunter, James K. Hunter, John F. Hunter, John P. Hunter, Kenneth G. Hunter, Robert W. Hunter, Thaddeus W. Hunter Jr., Willard O. Hunter, William F. Hunter, Raymond D. Hunting Jr., Mortimer Huntingsburg, Ralph C. Huntwork, Byron E. Hopman Jr., Gail W. Hupp, John W. Hurd, Raymond Hurd, Earl R. Holbert,
Don M. Hulbert, Richard C. Hulbert, Charles A. Hurley, David W. Hurley, L. Herzazinzi, Jewel H. Hurt, Werner J. Hertig, Wilfred M. Husband, George A. Huseltine, Howard Huskins, Peter R. Hussman, Bernard J. Husted, Robert L. Husvar Jr., Raymond Hutchison, John E. Hutchison, Earl R. Hutchison, Cecil E. Hutton, Eldridge L. Huta, Robert F. Hutton, Russell H. Hutton, John L. Hyatt, Paul H. Hyde Jr., William H. Hyde, Paul Hydock, Edward J. Highland, Bernard V. Heichel, William H. Hilton, Benjamin S. Hynoski, Reno J. Highway, Edward E. Hivonen, Frank Ionis, Andrew K. Ibach, Raymond A. Ibby, Joseph P. Idek, Martin Idler, Philip D. Idlap, Robert B. Ego, Paul R. Emmon, Don H. Emery, Edward L. Engel, William L. Engel, William D. Engelfeld, Robert F. Ingram, Gerald H. Ingham, Lester Ingham, Richard M. Ingen, Lloyd L. Ingleswornson, Edward M. Ithner, George W. Igorvor, James V. Ivanovich, Sidney W. Irvin, Kenneth Irvin, John S. Irvine Jr., Jesse T. Irving Jr., Charles B. Irwin, John Irwin, William R. Irwin, Jesse D. Ix, Benjamin F. Isabel, Abe Albert E. Isbell Jr., Clint A. Isbell Jr., Howard V. Isbell, John E. Isbell, George C. Eisman, Bernard Eisenberg, Harry E. Eisget, Charles A. Islip, James Eisen, Paul Ivan, Walter F. Isbecki, Henry Idazakavaki, Walter Jablonski, Lon E. Jackman Jr., Carl M. Jackson, Darrell K. Jackson, Garfield Jackson, George W. Jackson, Hugh M. Jackson, John R. Jackson, Kenneth D. Jackson, Lloyd H. Jackson, Willard A. Jackson, William F. Jackson, Herman Jacobus, Frederick J. W. Jacobs, Richard A. Jacobs, Ronald H. Jacobs, Edward S. Jacobson, Donald J. Jacobson, L. D. Jacobson, Louis S. Jacobus, Francis L. Jacquart, George Yeager, William C. Yeager, William C. Yeager, Adolph L. Yeagle, Charles James Jr., Cletus R. James, Ellis E. James, George L. James, Jackson J. James, John W. James, John James, Willie F. James Jr., Donald P. Jameson, Leonard O. Jameson, Walter Jameson, Stanley Yamiris, John A. Yanicki, Robert L. Janis, John Janos Jr., Anthony V. Yanitek, John Yarabek, Walter A. Yaraos, W. Walter Yarik, James L. Yarit, Donald L. Yasnik, Frank J. Jasovetsky, Seleno B. Jasso,
Peter Jasura Jr., George Jazros, Gilbert R. Jazwaski, Oliver Jeffers, Charles H. Jefferson, John A. Chulin, Elmore L. Jenkins, Frank H. Jenkins, Robert U. Jenkins, Samuel T. Jenkins, Thomas O. Jenkins, William Jenkins, Theodore M. Jenkins, Henry W. Jens, Jack P. Jensen, John W. Jensen, Otto Jensen, Roy J. Jensick, Henry Jensen, Rudolph Jensen, Herman A. Jeslick. Thank you. Arnold O. Jeske, John H. Jeske, John W. Jessup Jr., James W. Zeter, Kenneth Gial, Alberto P. Jimenez, Joseph Jurick, Archie C. Jeroen, Harris W. Yochum, George C. Job, Robert G. Joby, Kenneth F. Jordree, Joseph H. Joffe, Walter R. Johann, Benny Johns, Robert L. Johns, Albert H. Johnson, Alfred B. Johnson, Elgroth W. Johnson, Alvin C. Johnson, Pertel S. Johnson, Charles E. Johnson, Clifford R. Johnson, Douglas D. Johnson, Edward F. Johnson, Edward J. Johnson, Eugene B. Johnson, Floyd T. Johnson, Frank A. Johnson, George O. Johnson, Gilbert F. Johnson, Guy C. Johnson, Harold L. Johnson, Harry E. Johnson, Henry W. Johnson, Holmes Johnson, U. D. Johnson, Ivor O. Johnson, James D. Johnson, John C. Johnson, Kenneth E. Johnson, Kenneth L. Johnson, Kurt R. Johnson, Leonard A. Johnson, Leonard M. Johnson, Lewis F. Johnson, Nathan Johnson Jr., Ray M. Johnson, Raymond E. Johnson, Richard H. Johnson, Robert E. Johnson, Robert L. Johnson, Robert O. Johnson, Sidney A. Johnson, Celise A. Johnson, Stanley W. Johnson, Thurman A. Johnson, Vince P. Johnson, Wallace C. Johnson, William R. Johnson, Arthur B. Johnston, George R. Johnston, Guy V. Johnston, James A. Johnston, James V. Johnston, John A. Johnston, William J. Johnston, William P. Johnston, Glenn A. Joyner, Reno E. Jokinen,
Ben F. Jolly, John C. Jolly Moore, Melvin P. Jonas, Harold Jonathan, Charlie M. Jones, David E. Jones, Eggard C. Jones, Edward H. Jones, Edward R. Jones, Eugene H. Jones, Everett H. Jones, Everett R. Jones, Francis L. Jones, Frank J. Jones, George E. Jones, Harry P. Jones, Henry A. Jones, Hughes Jones, James C. Jones, James E. Jones, James H. Jones, James P. Jones, Gerald H. Jones, John E. Jones, Joseph A. Jones, Joseph J. Jones, Kenneth C. Jones, Lloyd R. Jones, Lyle S. Jones, Marshall F. Jones, Marshall L. Jones, Milton C. Jones, Maury A. Jones, Nelson B. Jones, Orville D. Jones, Owen L. Jones, Paul D. Jones, Pink D. Jones, Raymond W. Jones, Robert K. Jones, Robert W. Jones, Roy W. Jones, Samuel Q. Jones, Theodore Jones, Thomas B. Jones Jr., Trevor Jones, Walter R. Jones Jr., Walter W. Jones, Wendell P. Jones, Wilbert G. Jones, William H. Jones Jr., William R. Jones, James J. Johnson, Albert L. Yost, Alfred R. Jordan, Floyd A. Jordan, Harold W. Jordan, Houston V. Jordan, J. L. Jordan, John W. Jordan Jr., Walter R. Jordan, William A. Jordan, William E. Jordan, William K. Jordan, Joaquin H. Jorge, Frederick Jurgensen, Winther Jurgensen, Earl F. Jocelyn, Ford E. Joseph, James F. Josie, Myron G. Jose, John W. Jocelyn Jr., Orville P. Journey, Barney R. Joyce, William P. Joyce, Paul C. Jocelyn, Nicholas J. Josephic, Charles G. Duday, Cal E. Judd, Charles R. Judd Jr., Emmanuel Judd, Stephen P. Judd, James A. Judkins, Maynard E. Judson, Michael Juhas, William N. Julian Jr., Jack R. Januck, Joseph P. Jopina, William Yurok, Joseph J. Jurkic, Hedvig M. Josela, Lawrence M. Justin, Raymond D. Justice, Leo V. Jutzunka, Alfred F. Casarakis, Jake Casadurian, Albert J. Kessinkus, Joseph A. Capura, Stanley
Kakashritz, Melvin W. Kadlubisky, Robert L. Creer, John V. Kafka, George J. Taylor, Herbert Kahn, Leo W. Kaiser, Norman F. Kajut, Victor I. Calander, Charles Kalas, John Kolosik, James L. Kell, Stanley J. Kalinkchiko, Joseph M. Kalavata, Lester Kaliman. Stanley W. Kaminsky, Harold H. Camarocco, Clayton C. Camarera, Percy R. Campen, Milford T. Campus, Richard E. Cannibal, Bernard H. Cancer, Frank J. Candifer, Freddie E. Kane, John D. Kane, William H. Kane, Nicholas Kantagus, George J. Kapchevich, Benjamin Kaplan, Victor F. Kaplan, William J. Kapal, Joseph V. Capra, George R. Capusta, Joseph J. Caruso, Joseph Carba, Harold E. Carger, John Carhula, Louis N. Carich, Cecil W. Carnes, Robert Carnes, Albert R. Carnes, Angelo Carapalucia, Edward L. Karp, Richard B. Carr, Hero E. Carvella, Leon R. Karwacki, Theodore J. Karwaski, Wallace E. Garsh, Leo J. Kosmer, Arnold R. Cosper, Joseph F. Kasperjak, Roman A. Kasperjak, Edward P. Koss, Willard W. Kost, Charles P. Costin, Cornelius B. Cotton, Charles A. Catinas, Frederick H. Cott Jr., Harvey M. Kotz, Mitchell J. Kotz, Sol Kotz, Michael J. Kaufman, Philip G. Kaufman, Theodore W. Kaufman, Richard C. Kaus, William A. Cotter, Arthur L. Kutz, Stanford A. K., Frank Caden, J. B. Kays, Lawrence F. Kaiser, Marvin E. Kahut, Emil Kazmir, Thomas J. Keene, John H. Kearney, John G. Kearns, William L. Kearns, Grady V. Kersey, Albert J. Cadill, Louis S. Key. Paul W. Kiefer, James B. Keegan, Clifford E. Keeney, Victor C. Keichel, Curtis Kiley, Paul H. Keilman, Robert A. Keilman, Othniel A. Keim, Robert E. Keim, Maurice E. Keim,
David P. Keimel, Roy C. Kahn, John B. Kaiser, William R. Kaiser, Galen A. Kellenberger, Charles H. Keller, Edward F. Keller, Hallett Keller, Wilfred E. Keller, Harold L. Kelly, Henry L. Kelly, John E. Kelly, Marvin M. Kelly, Richard W. Kelly, Harold C. Kellogg, Jack E. Kellogg, Walter E. Kels, Roland E. Callum, Clarence E. Kelly, Francis W. Kelly, Frederick N. Kelly, George M. Kelly, Herbert L. Kelly, James M. Kelly, John B. Kelly, John G. Kelly, Louis G. Kelly, Michael G. Kelly, Waymond P. Kelly, William P. Kelly, Louis G. Kelm, Robert G. Kemet, Walter Kemmock, Edward K. Kemp, Leroy E. Kemp, Theodore Kempf, Joseph W. Kendall, William H. Kendall, Guy R. Kenderdine, Dan F. Kendrick, Thomas A. Kent-Ziora, Joseph M. Keneally, Amos R. Kennedy, Bernard G. Kennedy, H. T. Kennedy, James G. Kennedy, Michael G. Kennedy, Robert E. Kennedy, James C. Kennemer, Everett L. Kenner, Harold D. Kenner, Francis G. Kenny, Robert W. Kent, Francis R. Keown, Philip Keown Jr., Howard D. Keplinger, George I. Kirby, Rudolf Kirschmar, Herman L. Curley, Herbert R. Kern, Thomas M. Kernan, Alfred M. Kerr, Edward G. Kerr, Ivan H. Kerr, James W. Kerr, John Kerr, Maurice G. Kerr, Richard L. Kerr, Louis M. Kerrick, George F. Kerrigan, Andrew F. Kerschel, Robert L. Kirschner, James W. Kessler, Walter Kessler, Robert Kester, Furnace E. Ketchett, Archie T. Ketchum, Robert F. Kettendorf, Ernest A. Kies, Owen F. Kies, Forrest H. Kibbe, Arthur F. Kibbords, Harold E. Kiefer, Donald R. Keene, Alfred L. Kielbock, Russell G. Kiggins, Wayne D.
Kiggins, Harold V. Kite, Oriel K. Kilburn, James L. Kilby, Lechmon Kilby, John R. Kilcoyne, John W. Gilly, James M. Gilmore, Raymond H. Kilgore, Arthur R. Killian, Charles T. Killer, Thomas B. Kilmore, Kenneth H. Kim, Cloud O. Kimball, Harry W. Kimball, John R. Kimball, Roy T. Kimball, William B. Kimbrough, Melvin Kimsley, Carl K. Kindig, Delbert D. Kindle, Carl E. King, Carl E. King, Dorsey A. King, Edward T. King, Fred E. King, George F. King, Harold T. King, Harry L. King, James A. King, John D. King, John King, Kenneth G. King, Leslie D. King, Robert D. King Jr., Willie W. King, Morris H. Kingery, Noel D. Kingsley, John A. Kingston, Alan Z. Kinnaman, George A. Kinney, James W. Kinney, Joseph A. Kinney, Roy A. Kinsler, John D. Kint, Kenneth R. Kipler, Francis G. Kirby Jr., William G. Kirscheffel, James S. Kershaw, Joseph G. Kurtzik, Mitchell G. Kirkaldy, Cecil W. Kirkendall, Paul H. Kirkland, William G. Kirkland, Ralph E. Kirkman, Roy D. Kirkpatrick, William H. Curlin Jr., Leo R. Kissamore, Walter G. Kisser, James L. Kissack, Casimir Kiska, James R. Kitchell, John Kitchow, David R. Kittredge, Charles R. Kaiser, Justin Kisses, Ferdinand M. Kia, Leonard B. Kelland, Leonard F. Clemser, Paul B. Klaas, George W. Klavergan, Waymond V. Klebowski, Lloyd Cleese, John W. Klein, Robert G. Klein, Sherman S. Klein, Fern F. Klein, Frank R. Klein, Bertrand Kleintjes, Reinhold H. Klemke, August Klem, Roy R. Klem, Robert B. Klemola, Arthur E. Klemp, George H. Klemp, Norman G. Clymer, Glenn O. Klein, José L. Klein, Robert L. Klein, John Klippel, Bruno J. Klosek, John G. Klokowski, Took V. Klo, Kenneth A. Close,
Joseph A. Kloski, William G. Klosterman Jr., Philip H. Klum, William G. Klumb, Joseph A. Knack, Bowles S. Nappik, Kenneth at Knapp, William L. Knapp Jr., Darrell L. Knauer, John P. Kneely, Charles H. Knecht, Harlan G. Knechtges, Ila E. Knapper, Gussie L. Knerim Jr., Ansel W. Knight, Dan Knight, Donsel C. Knight, Edgar F. Knight, Jimmy S. Knight, Robert M. Knight, Arthur R. Noble, Richard R. Nutt, William A. Knowles, Arthur D. Knox, Edward R. Knox, James L. Knox, William O. Knox, Frank Knudsen, Robert H. Knudsen, Tom F. Knudsen, George R. Knudsen, Richard T. Kobilka, Casimir G. Kobus, Alvin L. Koblitz, John Kobrisch, Ignaz A. Kopsa, Louis H. Koch, John W. Köhler, George L. Köhn, Hermann L. Köhnke, Hermann G. Kuster, Aaron Kogan, Bruno G. Koch, Albert B. Cohen, John Cohen, Donald A. Kohanke, Sidney L. Cohn, Anton Kokai, Andrew Koki, Saul Kokotovic, Steve Kolovas, Donald G. Kolinsky Jr., Lawrence F. Koller, Joseph T. Conrad, Alex Condrich Jr., Frederick Konisek, Edward G. Connerfall, and James C. Conyard. Curtis L. Kuhn, Alfred F. Kopczynski, Stanley Kopitz, William H. Kopf, Robert M. Kopfer, Samuel Korbalak, Joseph J. Cordes, John G. Correll, Rudolph A. Corin, Myron M. Cornrich, Boleslaw Corona, Adolf Korsak, George A. Koss, Stanley E. Kosak, William C. Koschak, Henry Koschata, Raymond E. Koski, Paul Al Koslowski, Stephen Kostachuk, Walter S. Koszczewski, Joseph S. Kott, Herman J. Kotel, Robert Kotelik, William P. Kotchik, Walter E. Kotovich,
Edward J. Cott, Alan D. Kokolik, Elmer L. Kovac, Charles P. Kovacs, Donald J. Kowal, Andrew H. Kowalski, Gerald C. Kowalski, Michael Kozar, Paul Kozar, James Kozelka, Joseph E. Kozin, Floyd D. Koziel, Frederick Kozlowski, William J. Kazmierski, Daniel J. Kramer, Harold J. Kramer, Nicholas Kranovich, Frank G. Krajacic, Charles P. Kramarovich, Carl M. Kramer, Robert P. Kramer, Howard G. Kropf, Norman C. Kropf, Eugene J. Kraus, Charles B. Kraus, Leonard F. Kraus, Harold F. Kraus, Andrew P. Kravitz, John C. Creamer, Alexander F. Kretschmer, Rodney H. Kreft, Robert W. Kreitner, Floyd C. Krell, Jack R. Kremer, Elwood R. Cressley, Eldon M. Cribbs, Glenn E. Criddlebow, Howard M. Kriebel, Frank C. Krisnar, Anthony M. Krogulski, Erwin L. Crone, Leonard Krolikowski, Stanley A. Kroll, Edward J. Kruer, Henry R. Kshizak, Joseph B. Kubas, Henry Kubinski, Clarence J. Kupsch, Joseph G. Kuchinskas, Carl A. Kudel, Christy R. Krumala, John Kufner, Gail C. Kuhn, George J. Kuhn, Kermit D. Kuhn, Joseph F. Kuki, Louis Kulchar, John E. Kuleza, Thomas E. Kulik, Joseph F. Kulik, Leonard G. Kuhlman, Merlin F. Culp, William J. Kunst, Louis R. Kuntz, Albert H. Kunza, Felix F. Kupris, Stanley Kurgan, Stephen Kurnafil, Harry B. Kurovsky, Frank Kurpis, Albert L. Kurtz,
Raymond C. Kurtz, Lester Kurtzman, Walter W. Kosterko, Andy M. Kuch, Paul W. Kutz, Charles J. Kuzian, Frank J. Kuzma, Abe M. Kuzminski, Charles Kuzupas, Burton M. Labari, Edward J. Labud, Ruben A. Labutska, John M. Lacour, Alfred F. Lacourte, Anthony C. Laduca, Edmund J. Laforest, Charles J. Lafrance, Kenneth Laframboise, Kenneth H. Laguia, Michael T. Lamedica, Marcel J. Lapointe, Angelo C. Laquadra, John E. Larivière, Joseph L. Lasarge, Francis J. Lavelle, Ralph L. Lab, Peter J. Labat, Peter P. Labozzetta, Edward A. Labus, Anthony J. Latzek, Sigismund Lachut, Joseph Lacey, David E. Lackey, Joseph Lacko, Stanley W. Leasney, Joseph J. Lacola, Carl E. Lacey, Ernest C. Lacey, Marvin J. Lademan, Paul M. Ladginsky, Carman S. Ladner, Hugh J. Lafferty, Armand W. Lafleur, Lloyd K. Lagassa, Joseph Lagomarsino, Charles F. Legay, George M. Lane, Richard B. Lane, Louis A. Lino, Francis C. Laird, Wesley W. Laird, Joseph F. Lykovich, Alan L. Lake, Herbert Lake, Robert W. Lake, William T. Lacken, Joseph H. Lalibelt, Charles G. Lalas, John R. Lally, Billy J. Lamb, Jack D. Lamb, Reed J. Lamb, Frederick E. Lambert, Harold N. Lambert, Joseph T. Lambert, Robert E. Lambert, Theron E. Lambert, William D. Lambert, Alexander Lambrecht, Harold W. Lambrecht, Leonard R. Lambrecht, Kenneth E. Lamer, Robert K. Lammers, Irwin E. Lamont, Hugh
W. Lamont, Leo J. Lamontagne, Al Lamoureux, David C. Lampart, Vernon E. Lamplot, Paul A. Lampman, Lawrence P. Lanahan, Harry E. Lance, John L. Land, Walter L. Landers, Sidney R. Landis, William V. Landrich, Gideon J. Landry, Alwyn A. Lane, Frank Lane, Jerome R. Lane, Joseph F. Lane, Loring Lane, Louis M. Lane, Rufus E. Lane, Ethan A. Lang, Merle L. Lang, Robert J. Lang, Leonard I. Langager, Alfred T. Langevin, Rayburn L. Langford, William H. Langford, Charles Langyar, Eel J. Langlaney, Dominic J. Langan, Everett V. Langston, Thomas N. Lanidis, Philip H. Lanier, Horace P. Lanius, Carmen T. Lanuti, Byron E. Lamphere, Gilbert Lansdale, Donald H. Lance, Edward M. Lanza, John Lapchinsky, Norman Lapinson, Emilio C. Lakidara, Faustino R. Lara, Walter F. Large, Homer Larkin, Lee M. Larkin, Marks M. Larkin, Edward R. Larrivé, Carl P. Larson, Lars E. Larson, Tillman D. Larson, Clifford L. Larson, Lloyd W. Larson, Vernon C. Larson, Theodore F. Lash, Arthur Laster, Stanley Lankovich, Edward J. Latek, Edward T. Latta, Michael J. Lattieri, Kenneth H. Lau, Oliver P. Laufer, Benjamin F. Lawton, Anthony J. Laura, John J. Lorich, James H. Laurie, Robert H. Laurie, Sebastian Lauterbach, James R. Larvin, George J. Law, Kenneth C. Law, Harold E. Lowell,
Charles C. Lowetsky, Cecil B. Lawthorne, Francis D. Lawler, Julius A. Lawrence, Robert D. Lawrence, Donald C. Lowry.